Tov zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc. Ih muonz za'gengh benx ndau waac lengc jeiv haic nyei muonz, dongh mbuo hnamv zuqc gorngv mv haih cuotv fai mv haih maaih daaih mv norm muonz fai, mv baac ih zei mbuo hiuv duqv gorngv duqv bieqc mv norm muonz yaac za'gengh buatc ndau waac benx yietc norm hnangv gorngv peix fuc haic nyei muonz lorqc, dongh mbuo duqv buangh mv deix i dauh ndau waac Tin-Hungh nyei mienh oc, Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh. Liuz nor mbuo bun lai gorngv gaax haaix dauh fai bun mbuo hiuv duqv deix oc. Laaix bun ziangh hoc meih oc. O, laengz zingh oc, gorx-kaeqv aac. Da'yietv se zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz liuz aqv. Da'nyeic oc, zorqv yie bun taux i dauh gengh jiex gorngv lorz yietc joux waac gorngv horpc zuqc taaih nyei mienh. Janx-Taiv waac gorngv บุคคลผู้ทรงคุณค่า oc, yiem mbuo mienh mbu'ndongx gengh maaih i dauh. Gorx-kaeqv aac, zeiz nyei hnangv. Zeiz nyei, zeiz nyei, horpc zuqc taaih haic wuov deix yiem mbuo nyei jiu-baang gorn fai yiem mbuo nyei jiu-baang dorngx nyei dorngx nyungc. Horpc zuqc taaih yiem mbuo mienh, mbuo Iu-Mienh fingx dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo horpc zuqc taaih weic zuqc lengc jeiv nyei ih muonz mbuo daaih buangh faan Ging-Sou nyei i dauh fin-saeng oc. Hnangv naaic nor mbuo zorqv yie bun taux Naaiv Luangh fin-saeng caux Guei Fongc fin-saeng oc. Laengz zingh. Nor mienh muoz ih muonz nor dangv mbuo oix maaih qangx daaih buangh naaiv deix i dauh fin-saeng oc, dongh ninh mbuo duqv maaih buonc faan Ging-Sou daaih liuz nor, naaiv norm ziangh hoc oc, oix bun i dauh oc, bun ninh mbuo duqv maaih qangx gorngv deix dien wuic buangh nyei waac. Mv baac ndaangc oix gorngv wuic buangh nyei waac, yie aengx jiu tong caux deix mienh muoz oc. Mienh muoz fih hnangv nyei oc. Naaiv ih muonz se leiz-baaix feix, leiz-baaix feix nor mbuo nzuonx daaih buangh doic se maaih taan zingh ginx nyei waac fai maaih lengc jeiv nyei jauv, dongh mbuo oix daaih buangh mienh muoz. Liuz ih muonz nyei lengc jeiv nyei nyungc nor gorx-kaeqv. Ih muonz za'gengh lengc jeiv, gengh lengc jeiv haic nyungc. Gauh lengc jeiv jiex naaiv mv maaih lorqc, ndau wuov laah. Naaiv se lengc jeiv jiex. Hnangv naaiv nor lengc jeiv haic mbuo duqv daaih buangh oc, daaih buangh fai muangx i dauh nyei zingh ginx waac dongh ninh mbuo faan Ging-Sou nyei mienh oc. Hnangv naaiv nor gengh a'hneiv oc, a'hneiv zipv mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, bieqc daaih buangh doic yiem naaiv. Ih hnoi ih muonz mbuo buangh doic se yiem zih hlaax 20, 2021 oc, gorx-kaeqv aac. Gorx-kaeqv aac, gorx-kaeqv. Ih muonz oix zuqc mbuox mienh muoz dongh bieqc naaiv daaih nyei mienh nor, oix zuqc heuc ninh mbuo chia sẻ oc, fai fungx. Weic zuqc laah yie hiuv duqv gorngv maaih ziex dauh dongh ninh mbuo doqc Ging-Sou nyei, maaih Ging-Sou hopv jienv nyei, m'zeiz leiz-baaix maaih Ging-Sou longc, buatc Ging-Sou nyei, hiuv duqv Ging-Sou nyei haaix daaih nyei aqv. Haaix dauh faan haaix dauh mv hiuv, ih muonz nor za'gengh zeiz lorqc. Hnangv nor mienh muoz, meih mbuo bieqc daaih oc, tov meih mbuo oc zatv fungx bun yietc zungv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo nyei doic, jiu-baang doic, bun ninh mbuo haih duqv bieqc daaih caux jienv mangc buangh naaiv deix i dauh fin-saeng dongh ninh mbuo longc qangx longc ziangh hoc oc, longc ninh mbuo maengc faan Ging-Sou oc. Dangh mbuo maaih maanc mingh muangx gaax ninh mbuo longc ziangh hoc faan Ging-Sou ndongc haaix lauh. Dangh mbuo maaih maanc mingh muangx jiex mingh zaah jiex mingh Tin-Hungh hnangv haaix nor dorh ninh mbuo fai faan Ging-Sou aqc nyei fai faan gau haiz maiv maaih noic aqv, oix guangc maaih nyei fai oc. O, ih muonz mbuo oix maaih ziex nyungc mueiz, gorx-kaeqv aac, oix maaih ziex nyungc mueiz. Mbuo kungx duqv daaih Ging-Sou daaih hopv jienv, duqv daaih doqc zungv lueic mv doqc naaiv ih muonz se muangx mangc gaax maah. Muangx liuz nor hiuv duqv norm nziex mbuo aengx gauh hnamv Ging-Sou camv deix, hopv Ging-Sou gauh jienh deix mv bei lorqc. Zeiz nyei, zeiz nyei. Ok, hnangv naaiv nor, norm ziangh hoc mienh muoz hnamv daaih mbuo oix mingh buangh, oix mingh muangx deix naaiv deix i dauh fin-saeng nyei qiex. Oix nor da'yietv bun oc wuov Guei Fongc fin-saeng oc, Guei Fongc fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac caux mbuo mienh muoz oc. Ih muonz bieqc naaiv daaih buangh mbuo oc. Laengz zingh duqv buangh yietc zungv mienh muoz doic, zungv wuov mv maaih norm qangx jiex, ih muonz maaih norm qangx. Laengz zingh Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo duqv buangh yietc zungv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv buatc jiex mienh, mv buatc jiex mueic, mv baac ih muonz duqv buatc, ih muonz duqv haiz dauh dauh nyei qiex. Laengz zingh meih mbuo bun ziangh hoc yie daaih caux jienv meih mbuo gorngv waac. Laengz zingh camv. Laengz zingh oc, laengz zingh oc. Wuov Guei Fongc fin-saeng oc, hnangv naaiv nor duqv bieqc naaiv daaih liuz dangh aengx bun qangx oc, dangh mbuo maaih maanc aengx nzuonx daaih muangx zingh ginx nyei waac, maaih ziex nyungc ndaauv nyei camv nyei oix faan oix taan bun mbuo yietc zungv duqv juangc jienv muangx oc, hiuv taux oc. Hnangv naaiv nor, hnangv nor aengx norm ziangh hoc oix bun wuov oc, Naaiv Luangh fin-saeng oc, gorngv deix wuic buangh nyei waac caux mbuo mienh muoz oc. Hnangv nyei, a'hneiv duqv buangh meih mbuo. Weic zuqc yie mangc duqv buatc meih mbuo nyei hmien mv baac mangc mv buatc, mv baac yie hiuv duqv meih mbuo yiem naaic nyei. Yie yaac a'hneiv duqv caux meih mbuo gorngv waac. Dor-ziec Tin-Hungh, ninh bun yie mbuo duqv uix buangh. O, laengz zingh oc, laengz zingh oc. Naaiv ndorm fin-saeng oc, i dauh fin-saeng duqv bieqc naaiv daaih oc, caux mbuo wuic buangh yiem naaiv yaac duqv taan deix oc, ninh mbuo faan Ging-Sou nyei jauv-louc bun mbuo hiuv taux dongh mbuo mv hiuv taux dongh mbuo duqv longc jienv Ging-Sou mv baac jiex nzunc mbuo mv hiuv taux gorngv ninh mbuo faan Ging-Sou naaic ndongc haaix aqc fai ga'kaav. Yie zungv hiuv lorqc laah, yie zungv hiuv. Nziex meih hiuv mv bei yie gengh hiuv. Yie gengh haiz oix hiuv haic, yie hiuv duqv gorngv zinh ndaangc ninh zungv hiuv duqv gorngv haaix dauh faan Ging-Sou nyei laah. Dongh hiuv daaih nyei zungv gengh lauh oc. Yie za'gengh haiz waac jiex daaih kungx mangc Janx nyei hnangv. Ninh naaiv ih zanc naaiv zuqc mangc mienh Ging-Sou aqv. Ninh naaiv hiuv oc, gengh oix hiuv gorngv Ging-Sou za'gengh hnangv haaix nor daaih. Liuz, yie hiuv nyei weic zuqc wuov yie duqv caux oc, duqv maaih buonc caux jienv naaiv dorc mbuo i hnyangx oc, yiem wuov Mai Mbong caux jienv baeqv caux jienv naaiv dorc mbuo yiem wuov oc, tengx deix, tengx zaah deix mangc deix nzaangc lo haaix hnangv lorqc. Meih yaac zoux wuov deix jaux bei fangx. Zoux ndaauv nyei, zoux lauh nyei. Ok. Hnangv nor mienh muoz a'hneiv zipv oc, zipv mbuo mienh muoz yietc zungv bieqc naaiv daaih maaih, ga'kaav mbuo longc diqv dien ziangh hoc zipv dangh mienh muoz maaih hnamv daaih mienh muoz yaac mbuo yaac oix hiuv oc, bun naaiv deix i dauh fin-saeng hiuv gorngv ih muonz maaih deix haaix dauh bieqc daaih caux jienv mbuo oc, yiem naaiv buangh doic. Ga'kaav naaiv maaih Luc Zou oc, Luc Zou gorx yiem La'sipv laangz oc. Aengx caux jienv naaiv dauh dorc oc, Wuov Lai Porn Saeqv Deix oc, yiem Wang Paic jiu-baang. Aengx caux jienv naaiv Janx-Zei nyei mienh muoz oc, Janx-Zei nyei mienh muoz maaih camv nyei oc, camv dauh nyei, Fungc Chai, aengx maaih Dangc Muic Dangc oc, Meih Cing baac bieqc daaih mangc nyei oc. Naaiv dorc caux baeqv, meih baac bieqc ndau daaih yiem hnangv maengx mangc oc. Hnangv naaic nor, Janx-Zei mienh muoz camv nyei oc, camv nyei mv baac haih doqc mbuox. Aengx caux jienv naaiv dauh Som Kitv Jaa Witv Leng oc, zanc-zanc duqv bieqc daaih a'hneiv oc, a'hneiv nyei. Som Kitv naaic, meih se gorngv yie jangx dorngc nor, dongh meih yiem wuov Namh Baengv laangz wuov fai? Dongh meih jiu tong daaih caux yie gorngv waac wuov orqc. Zeiz nyei fai nor fiev mbuox deix oc. Ok, buatc deix haaix dauh fai? Naaiv yie buatc camv dauh nyei oc laah. Maaih dauh ninh gorngv wuov Ndau Pu Daan, Ndau Pu Daan, Janx-Zei mienh oc. Ninh gorngv laengz zingh fin-saeng mbuo camv oc, camv haic oc. Ninh gorngv aengx caux dauh Paula orqc, buoqc hnyouv mbuox ganh zoux ei fai hnangv nor orqc. Ninh longc Janx ninh mbuox ninh Paula nor. Aengx caux dauh Tiv Waa Porn yiem naaiv orqc, laengz zingh oc. Tiv Waa Porn bun duqv norm mba'nziu daaih yiem naaiv. Buatc camv dauh nyei, aengx caux dauh wuov Bienh Zanh Horc yiem naaiv, laengz zingh oc. Caux dauh Dinh Huang, Dinh Huang gorngv laengz zingh fin-saeng mbuo. Dauh dauh laengz zingh. Laaix mangc gaax maaih haaix dauh fai maah? Naaiv maaih oc, a'hneiv nyei zipv oc, gorx lauh haic duqv buangh oc. Naaiv dauh In Ton Saeng Sgau orqc. Naaiv dauh gorx yiem Bangc Buoz-Lorqv laangz oc. Caux jienv Suda orqc, caux jienv Machima Po Tam oc. A'hneiv zorqv yie bun naaiv dorc mbuo oc, yietc zungv duqv bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv Cumv Pu Nutv orqc, Faam Saeqv Fongh duqv bieqc naaiv daaih buangh doic, aengx caux jienv Cun Waan Lau orqc, yaac duqv bieqc naaiv daaih buangh doic oc. Aengx caux dauh Gan Sini yiem naaiv, laengz zingh a'hneiv zipv oc. Gan Sini aac, yie buatc meih muonz-muonz daaih nyei, se laengz zingh. Mv dauh Bungx Waanc Tien, mv bei ninh mv baac a'hneiv haic aengx duqv buangh ih muonz orqc, lomh nzoih fin-saeng laengz zingh. Wan Naa Saeqv Deix yiem naaiv nyei. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo bun mba'nziu daaih. Aengx caux dauh Feix orqc, ndau wuov Mattika naaiv fai, Feix Mattika naaiv bei ndau wuov yiem Zingh Kamv lorqc. Mv dauh muoc, dauh muoc heuc Feix orqc. Jiex Laa Porn yiem naaiv. Laengz zingh a'hneiv zipv oc, a'hneiv zipv. Hnangv naaiv nor a'hneiv zipv oc, a'hneiv zipv mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz duqv bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih, oix doqc deix mbuo nyei mbuox bun naaiv deix i dauh orqc fin-saeng duqv hiuv taux gorngv, o, maaih mienh muoz daaih camv nyei ih hitv mangc jienv mbuo yietc zungv biei dauh ih hitv maaih 150 dauh oc, mangc jienv mbuo orqc duqv jiu tong daaih yiem Taiv deic, yiem Laauv deic, yiem Janx-Zei Guoqv orqc, Meiv Guoqv nyei nor mv gaengh buatc ih hitv nor nziouv haic orqc, Meiv Guoqv fungx nor nziouv haic, ninh mv gaengh jiez sin orqc. Hnangv naaic nor, hnangv nor a'hneiv oc, a'hneiv zipv mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz duqv bieqc daaih buangh doic yiem ih muonz orqc, duqv muangx naaiv deix i dauh fin-saeng orqc faan, taan deix ninh mbuo zingh ginx gorngv taux faan Ging-Sou nyei gong, faan Ging-Sou nyei jauv orqc. Hnangv naaic nor, nor ga'kaav jangx haiz ga'kaav gorngv maaih dauh Hnangv nor, gorngv heuc tov daux gaux weic hnyouv nor. Maaih zien-zien nor laanh za'gengh zorqv mangc gaax maaih i buo dauh lorqc. Hnangv nor dangh meih daux gaux maah. Maaih dauh ndau wuov heuc Naaiv Yienc oc. Naaiv Yienc nor ninh maaih dauh ndau wuov, maaih dauh ninh nyei muoc heuc Ngingv Mengh. Naaiv ninh gorngv oc, yiem ndau wuov Laauh Guoqv oc, mv deix mienh muoz se yiem Laauh Guoqv, yiem wuov Hueic Lekv laangz, yiem Sainyabuli. Naaiv ninh mbuo heuc daux gaux, heuc mbuo tengx daux gaux weic ninh mbuo gorngv ninh mbuo oix sienx Ziouv aqv nor oc. Ninh oix sienx Ziouv nor, zuov dangh ninh i dauh fun nzuonx daaih nor, dorh jienv ninh fun daaih nzuonx sienx Ziouv. Naaiv daux gaux weic deix ninh mbuo nyei hmuangv doic aengx caux ninh mbuo nyei baengc la'haaix. Mv daaih Ngingv Mengh nyei nor, ninh butv deix ndau wuov la'haaix sin mun nyei baengc fai jaan nyei baengc nor, haiz kouv deix, kouv haic, mv haih mingh zoux gong nor. Ninh gorngv ninh aengx oix sienx Ziouv, ninh yaac oix tov Ziouv tengx ninh zorc mv deix baengc la'haaix nor. Aengx maaih dauh nor heuc ndau wuov Meix Yunh oc, Meix Yunh, kov loqc sienx Tin-Hungh daaih siang nyei oc. Naaiv maaih deix hmuangv doic nyei la'nyauv sic la'haaix, caux deix m'jangc dorn nyei jauv la'haaix. Yaac ninh mbuo hmuangv doic buangh zuqc ndau wuov ndie-biouv nyei jauv, yaac buangh zuqc wuov diuh, diuv fai diuh inv nyei jauv oc. Nor se tov Tin-Hungh tengx ninh mbuo. Dauh nor heuc Meix Yunh oc, Meix Yunh. Aengx caux maaih dauh heuc I Fuqv oc. I Fuqv ninh, kov jangx wuov ninh sienx Tin-Hungh daaih nor ninh zuqc ginv-borqc camv haic. Mv dauh I Fuqv nor yiem ndau wuov, yiem Janx-Zei deic-bung oc, yiem Janx-Zei Guoqv. Nor ninh gorngv ninh maaih buonv Ging-Sou nor mv haih doqc Ging-Sou nor. Ninh mv baac hnamv haic Ging-Sou zanc-zanc hopv, liuz koi daaih nqopv jienv aqv, koi daaih nqopv jienv aqv. Weic zuqc mv haih doqc, ninh oix doqc Ging-Sou nor. Naaiv heuc mbuo tov daux gaux weic deix ninh, ninh za'gengh maaih m'zing haih zieqv nzaangc zieqv Ging-Sou nyei nyungc nor. Mv haih doqc mv baac maaiz Ging-Sou daaih hopv jienv nyungc aqv. Gengh bun cing gorngv hnamv haic oc, hnamv haic Ging-Sou. Hnangv naaiv nor, nor mbuo daux gaux weic oc, daux gaux weic naaiv deix buo dauh hnangv nor yie dorh mbuo daux gaux oc. Laengz daux gaux weic ih muonz nyei gong-bou oc, dongh mbuo oix juangc jienv oc, maaih Meix Yunh siang sienx nyei, mbuo yaac yiem hnyouv maaih buonc juangc jienv daux gaux weic naaiv deix oc. Aengx caux Ngingv Mengh yiem Hueic Lekv oc, jaang nyei baeqc butv baengc oc, jaang mun. Hnangv naaiv nor, Ngingv Mengh mv gaengh sienx Ziouv, ninh gorngv oix nzuonx daaih sienx Ziouv, oix sienx Ziouv nor oc, oix sienx oc. Hnangv naaiv caux jienv I Fuqv oc, I Fuqv oix haih doqc Ging-Sou nor meih da'yietv meih buonc se oix zuqc hoqc doqc oc. Hnoi-hnoi hoqc doqc liuz, dongh mienh doqc nyei ziangh hoc yaac hoqc doqc liuz aengx daux gaux, Tin-Hungh oix tengx jienv oc. Hnangv naaiv mbuo daux gaux naaiv norm ziangh hoc oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng yaac taaih yie mbuo nyei maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, meih duqv dorh jienv ih muonz yie mbuo yietc zungv duqv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc, dongh meih lengc jeiv nyei paaiv naaiv deix i dauh meih nyei bou, meih nyei gong-mienh, dongh ninh mbuo duqv maaih buonc faan Ging-Sou daaih, longc ziangh hoc faan Ging-Sou daaih lauh ndaauv, gengh buatc ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, gengh bun qangx bun ziangh hoc bun maengc Ziouv Tin-Hungh longc. Ih muonz yie mbuo za'gengh a'hneiv haic duqv bieqc naaiv daaih buangh naaiv deix i dauh faan Ging-Sou nyei mienh. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, Ziouv lengc jeiv nyei, yie mbuo yaac aengx jangx taux maaih deix mienh muoz gorx-youz dorh muoz, dongh ninh mbuo qiemx zuqc daux gaux nyei jauv. Ziouv aac, tov meih ganh tengx oc, tengx naaiv dauh Meih Yunh, ninh siang-sienx nyei mienh. Ziouv aac, Ziouv, tov meih ganh dorh jienv naaiv dauh Meih Yunh oc, dongh ninh mbuo maaih la'nyauv nyei jauv yiem hmuangv doic gu'nyuoz. Ziouv aac, Ziouv, tov meih ganh korv-lienh, tov meih ganh tengx, tengx naaiv dauh Meih Yunh oc, bun ninh duqv buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv, buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv, hnangv nor dorh jienv ninh mbuo maengc, dorh jienv ninh mbuo hmuangv doic, yaac bun ninh za'gengh haih hiuv duqv taux Ziouv Tin-Hungh. Mv nzunc yie mbuo siang-sienx nyei ziangh hoc jiex nzunc yie mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei jauv fai maaih ginv-borqc nyei jauv, mv baac Ziouv aac, tov Tin-Hungh ganh tengx bun ninh haih maaih qaqv nanv wuonv sienx fim liuz nqa'haav ninh haih zieqv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic ninh, korv-lienh haic ninh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Aengx jangx taux naaiv dauh Ngingv Mengh, Ziouv aac, Ziouv, tov Tin-Hungh ganh tengx naaiv dauh Ngingv Mengh yiem Hueic Lekv, dongh ninh butv baengc maaih ziex nyungc nyei baengc camv nyei, lengc jeiv dongh ninh oix koi hnyouv daaih lorz Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, Ziouv, tov meih ganh, yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh se dongh maaih hnyouv hnamv haic yie mbuo lungh ndiev dauh dauh. Meih zungv oix dorh yie mbuo, bun yie mbuo dauh dauh goiv hnyouv daaih sienx kaux meih. Ziouv aac, Ziouv, nor tov meih ganh korv-lienh naaiv dauh Ngingv Mengh oc, yiem Hueic Lekv, yiem wuov Janx-Lauv, Sainyabuli wuov. Ziouv aac, tov meih ganh dorh jienv bun ninh haih za'gengh zieqv duqv taux naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh, hlo hlang jiex, horpc zuqc yie mbuo zaangc, horpc zuqc yie mbuo ceng baaix wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv aac, Ziouv, tov meih aengx tengx naaiv dauh I Fuqv, dongh ninh gorngv ninh maaih hnyouv ngorc oix doqc Ging-Sou, mv gunv ninh mv gaengh haih doqc, mv baac ninh maaiz Ging-Sou daaih hlorpv jienv, qam jienv, mingh zoux leiz-baaix. Ziouv aac, Ziouv, naaiv gengh benx longx haic nyei nyungc zeiv, bun dauh dauh zuotc, yaac Ziouv aac, tov meih ganh tengx jienv bun ninh haih maaih wuonh zaang yiem Ziouv Tin-Hungh daaih. Ziouv aac, Ziouv bun ninh haih duqv maaih qangx hoqc haih hoqc daaih, yaac haih Ziouv aac, dongh yie mbuo duqv haiz zingh ginx waac ziex dauh, ziex dauh gux, ziex dauh ong, dongh ninh mbuo mv doqc jiex sou nzaangc, mv baac ninh mbuo haih doqc weic zuqc Ziouv Tin-Hungh tengx jienv ninh mbuo. Ninh mbuo 60 hnyangx maaih deix mienh 60 hnyangx, 70 hnyangx ninh mbuo mv baac haih hoqc duqv haih nyei. Hnangv naaiv nor, naaiv dauh i fuqv ninh se gorngv ninh gengh bangc Tin-Hungh, ninh gengh njiec hnyouv njiec qaqv hnamv oix hoqc, ninh zungv haih. Hnangv naaiv yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, hnangv naaiv yie lengc jeiv nyei zorqv naaiv deix yietc zungv fungx bun Tin-Hungh, aengx zorqv ih muonz nyei gong-bou fungx bun Tin-Hungh ganh tengx ceix en ceix fuqv bun yietc zungv, za'gengh benx fuqv bun taux yie mbuo dauh dauh Iu-Mienh. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Ceng taaih meih. Hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Ok, hnangv jangx jiez gorn nor gorngv nor oc, ih muonz mbuo oix daaih buangh taux naaiv deix i dauh horpc zuqc laengz zingh, horpc zuqc taaih nyei mienh, fai hnangv jangx gorngv Janx-Taiv waac gorngv บุคคลผู้ทรงคุณค่า oc, yiem mbuo mienh mbu'ndongx se gengh mbuo gengh haiz maaih ziex dauh oc, hnamv daaih maaih camv nyei maiv hiuv duqv yaac maiv duqv buangh jiex naaiv deix i dauh. Mv baac ih muonz oc, mbuo oix daaih buangh naaiv deix i dauh liuz, mbuo oix mingh muangx ninh mbuo zingh ginx waac, muangx gaax ninh mbuo hnangv haaix nor jiez gorn, hnangv haaix nor sienx Tin-Hungh fai liuz Tin-Hungh hnangv haaix nor heuc ninh mbuo, dorh ninh mbuo yietc kang jiex kang taux bieqc taux faan Ging-Sou, liuz Tin-Hungh hnangv nor dorh ninh mbuo. Yie hnamv daaih laah ndau wuov, dongh mienh maiv nangc doqc Ging-Sou, maiv nangc hnamv Ging-Sou camv. Yie hnamv nor jiex liuz ih muonz nor nziex hnamv Ging-Sou gauh camv deix, yaac doqc Ging-Sou yaac gauh maac deix mv bei. Mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou naaic dongh mbuo duqv daaih nanv jienv naaic, maiv zeiz hungh hec nyei ndau wuov sou haih duqv daaih nanv, duqv daaih doqc. Mbuo mangc mv buatc mbuo hnamv taux nyei dorngx, ih muonz nor mbuo duqv hiuv. Yie hnamv daaih maaih ziex dauh za'gengh jiex liuz ih muonz nor, gengh hnamv Ging-Sou gauh camv lorqc, doqc Ging-Sou gauh camv lorqc. Liuz nor mienh muoz se gorngv buatc haaix dauh dongh ninh mbuo lueic mv nangc doqc Ging-Sou nor, fungx ih muonz tov mbuo chia sẻ bun ninh mbuo oc. Tov fungx bun ninh mbuo oc. Tov fungx bun ninh mbuo muangx nziex haih tengx ninh mbuo hnamv Ging-Sou gauh camv deix mv bei. Hnangv naaiv nor mienh muoz, ndaangc mbuo oix mingh muangx ninh mbuo hnangv nor, tov mienh muoz yietc zungv zatv deix mba'nziu oc, zatv deix mbu'ndoqc nyei, zatv deix mba'nziu bun hnyouv qaqv bun naaiv deix i dauh fin-saeng oc. Ih muonz orqc, mbuo laengz zingh weic naaiv deix i dauh gengh hnamv haic Tin-Hungh zorqv ninh mbuo maengc orqc, fungx bun Tin-Hungh zoux Tin-Hungh nyei gong, faan Ging-Sou nyei waac orqc. Hnangv naaiv nor, hnangv nor mbuo hnamv daaih mienh muoz zuov jienv orqc, liuz mbuo yaac oix muangx aqv. Hnangv naaiv nor mbuo mingh jiu tong. Hnangv nor jiez gorn yie heuc orqc, yie heuc naaiv dorc caux nzunc baav yie naaiv benx zuqc wuov baeqv orqc. Hnangv nor yie heuc baeqv orqc, benx nzunc nyei baeqv. Hnangv nor yie heuc baeqv fai nzunc baav yie heuc Guei Fongc Gorx fai orqc. Hnangv naaiv nor oc, nor se nor jiu tong bun mienh muoz hiuv orqc. Hnangv nor da'yietv mbuo oix mingh muangx buangh orqc, naaiv luangh dorc ndaangc, mbuo oix mingh muangx deix mangc gaax ninh yiem haaix norm guoqv liuz aqv, ninh nyei hmuangv doic hnangv haaix nor jiez gorn sienx Tin-Hungh liuz aqv, Tin-Hungh hnangv haaix nor heuc ninh zoux haeng douh liuz aqv, bieqc taux mbuo mienh mbu'ndongx. Hnangv naaiv nor jiu naaiv norm ziangh hoc bun naaiv dorc taan deix naaiv deix jiez gorn ndaangc orqc. Oc, ih zanc yiem Canada deic-bung leih duqv meih mbuo go, duih sorng camv nyei gorx, ih zanc juangv haic oc. Lopv ziepc maah ndorm, juangv nyei. Mv baac yie a'hneiv duqv caux meih mbuo gorngv waac. Meih mbuo hiuv duqv deix caux yie mbuo duqv faan Ging-Sou nyei jauv orqc. Daauh dangh yie maiv laaix yie haih zoux duqv nyungc gong nor, yie maaih, yie duqv maaih ziex norm deic-bung yaac ziex norm dorngx nyei mienh. Ih zanc muangx jienv nyei, yie yaac a'hneiv gau, za'gengh peix kuv haic. Jiex daaih, yie coqv yiem Janx-Taiv deic nyei ziangh hoc, mienh gorngv waac maiv haih hnangv naaiv nor zoux aqv. Laanh maiv haih mangc duqv buatc laanh, liemh maiv haih hnamv taux. Oix buatc mienh nor, oix zuqc za'gengh cuotv qaqv faaux mbong mingh hlaang nyei dorngx, go nyei dorngx, cingx daaih mangc duqv buatc mienh, cingx daaih duqv caux mienh gorngv waac. Mv baac yie oix laengz zingh Tin-Hungh, ninh paaiv yie mingh caux mienh zoux gong. Aengx lengc jeiv nyei paaiv yie mingh caux mienh yiem nyei dorngx. Yie jangx zuqc yie zoux fu'jueiv faix nyei ziangh hoc, yie nyei domh mienh gorngv, yie aah-louh baaux jienv nzung gorngv yie oix cuotv jauv mingh tengx Tin-Hungh zoux ninh nyei gong. Yie maaih dauh domh nauz, ninh zungv yiem Indonesia Deic-Bung zoux Tin-Hungh nyei gong, aengx weic Tin-Hungh siev ninh nyei maengc daic yiem wuov ndau. Yie yaac oix fih hnangv nyei cuotv mingh zoux Tin-Hungh nyei gong. Zoux gau, yie dingh mingh hoqc zoux นางพยาบาล. Weic zuqc maaih deix mienh hiuv duqv yie maaih jieqv zaux maiv nangc yaauc, yie nza'heix cuotv mingh zoux Tin-Hungh nyei gong nor, ninh mbuo hiuv ninh mbuo laengz bun yie mingh haaix norm dorngx zoux haaix nyungc gong. Yie ziouc hnamv yie haih tengx mienh zorc baengc lo haaix, yie ziouc mingh hoqc zoux nyungc gong ndaangc, aengx nqa'haav mingh Ging-Sou horqc, aengx hoqc zoux duqv Ging-Sou camv jienv faaux, weic zuqc mingh taux haaix yaac mienh qiemx zuqc hiuv duqv taux Tin-Hungh, yaac qiemx zuqc hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei gong. Tin-Hungh nyei gong. Zoux gau yie yaac maiv hiuv duqv naaiv haaix nor zoux aqv, weic zuqc mingh naaic gaax ziex norm dorngx ninh mbuo yaac kungx nqemh yie nyei zaux maiv nangc yaauc ndongc haaix za'heix. Oix zuqc mingh dongh yie haih zoux นางพยาบาล fai haih mingh zueiz jienv zoux yietc nyungc gong fai hnangv haaix nor. Mv baac zoux gau OMF nyei wuic ninh mbuo laengz zipv yie mingh. Yie yaac mingh taux wuov Janx-Taiv deic, aengx mbuo hoqc Janx-Taiv waac ndaangc. Mv baac ninh mbuo yaac, yie gorngv, mv baac yie hiuv duqv Tin-Hungh oix yie mingh caux mbong jangx nyei mienh yiem. Ninh mbuo yaac zanc-zanc gorngv nza'heix maiv haih hnangv haaix nor zoux haah. Meih mbuo, meih faaux maiv duqv mbong. Yie gorngv Tin-Hungh oix yie faaux nor, ninh haih tengx yie maaih qaqv faaux. Yie ziouc faaux duqv nyei. Meih mbuo mv dungx nza'heix. Zoux gau ninh mbuo laengz bun yie mingh nyei. Ninh mbuo yie gorngv, buatc meih maiv haih zoux nor, mv benx hnyouv, meih mbuo aengx tiuv aengx mingh yiem ganh norm dorngx duqv nyei. Yie gorngv, ok, duqv nyei, mv baac yie hiuv duqv Tin-Hungh oix yie mingh caux mienh yiem. Zoux gau yie gengh mingh nyei, aengx wuov mingh yiem ziex norm dorngx. Daauh dangh yie caux Feix Orn Dorc, meih mbuo jangx duqv Feix Orn Dorc fai? Mbuo daauh dangh yie mbuo mingh Nongh Wen laangz, aengx jiez gorn hoqc mienh waac. A'hneiv hiuv duqv mienh, aengx yie mbuo yiem wuov yaac zorc baengc lo haaix, gengh zoux ziex nyungc. Mv baac yie mbuo mingh yiem wuov norm dorngx mv nangc lauh ndongc haaix, yiem mv taux yietc hnyangx nyei dorngx bei. Aengx ninh mbuo gorngv yiem Janx-Lauv deic maaih deix mienh oix sienx. Aengx mienh sienx weic Janx-Gong Ciangv ninh mbuo daaih taux, ninh mbuo yaac oix zunc mienh biaux. Ninh mbuo yaac zunc mienh gengh njiec wuov ndiev wuonc. Ninh mbuo ziouc heuc yie. Yie mbuo maiv haih gorngv mienh waac camv, mv baac ninh mbuo heuc yie mbuo, tov meih mbuo mingh Janx-Lauv deic caux mienh zoux gong. Yie mbuo ziouc hnamv hnangv naaic se maiv haih, mv nangc haih gorngv mienh waac benx, mv baac se yie mbuo mingh duqv nyei. Yie caux Feix Orn Dorc yie mbuo ziouc mingh yiem Janx-Lauv deic. Yie mbuo yiem wuov i buo hnyangx aqv, yaac buatc za'gengh maaih ziex ziex dauh mienh camv nyei duqv sienx kaux Ziouv Yesu. Zoux gau Janx-Gong Ciangv bieqc daaih nor, ninh mbuo nqa'haav yaac aengx zunc yie mbuo nzuonx. Yie mbuo oix zuqc yiem wuov Janx-Taiv deic. Aengx wuov yiem wuov Janx-Taiv deic nor, yie yiem yietc norm dorngx, Feix Orn Dorc yaac yiem yietc norm dorngx. Yie yiem Huei Zangc Baax, aengx wuov nqa'haav se yie yaac oix zuqc aengx, Feix Orn Dorc ninh gorngv, ninh mbuo youz tov zuiz oc. Naaiv wuov zinh ndaangc maaih mienh faan yietc baan wuov Ging-Sou, maaih wuov Guei Mengh fin-saeng, aengx ziex dauh Guei Cing, Guei Seng mbuo, maaih ziex ziex dauh tengx jienv faan dauh baan Siang-Ngaengc Waac Sou. Yie mbuo a'hneiv nyei weic zuqc yie mbuo duqv deix Ging-Sou longc. Mv baac mienh gorngv, yie mbuo yaac qiemx zuqc Loz-Ngaengc Waac Sou caux jienv. Ninh mbuo ziouc heuc yie mbuo tengx jienv faan, tengx jienv faan sou. Hnangv naaic se yie maiv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor zoux, ninh mbuo mbuox yie oix zuqc tengx faan. Mv baac yie hnamv maiv cuotv hnangv haaix nor haih faan sou, oix zuqc bangc haaix dauh faan. Wuov zanc feix orn dorc ninh yiem wuov jiex maaih mbong laangz. Ninh gorngv mbuox maaih dauh ninh yaac coqv hoh sienx liuz maiv gaengh nangh lauh, mv baac yie buatc ninh maaih banh zeic. Haaix dauh yaac gorngv ninh mbuo ceng ninh nyei mienh waac, ninh mbuo gorngv ninh nyei mienh waac zien nyei. Aengx wuov tov yie mingh wuov jiex maaih mbong laangz, aengx mangc gaax guei fongc laengz tengx yie faan Ging-Sou nyei fai. Weic zuqc ninh gengh maaih banh zeic zoux nyei. Ninh mbuo gorngv, hnangv naaic se yie mbuo mingh caux ninh siang-laangh, ninh gorngv, O, daaih ninh mv maaih banh zeic zoux aqv. Mv baac mangc gaax, Tin-Hungh za'gengh oix yietc zoux nor, yie laengz seix mangc gaax zoux duqv nyei fai. Hnangv naaic yie ziouc gorngv, yie mbuo da'guaih seix mangc gaax weic zuqc yie fih hnangv nyei maiv hiuv duqv haih fai maiv haih. Mv baac Tin-Hungh oix yie mbuo zoux nor, yie mbuo seix mangc gaax zoux duqv nyei fai. Hnangv naaic yie mbuo ziouc jiez gorn zoux, yie mbuo zoux lauh nyei. Yie mbuo haiz maiv maaih hnoi ziangh bei, weic zuqc zoux deix loz-ngaengc waac. Hnangv naaiv nor, hnangv naaiv nor, tov dingh jienv taux naaiv norm dorngx ndaangc, taux naaiv norm dorngx ndaangc tov naaiv dorh dingh jienv. Liuz aav dangh maaih maanc aengx bieqc taux Ging-Sou nyei. Hnangv naaiv laengz zingh oc. Hnangv naaiv dorh hnangv nor yie oix naaic yietc joux, naaiv dorh hnangv haaix nor ginv yie mbuo Iu-Mienh fingx, hnangv nor Tin-Hungh hnangv nor heuc liuz fai naaiv dorh hnangv nor ginv yie mbuo bieqc daaih caux yie mbuo Iu-Mienh weic zuqc, yiuc zuqc yiem naaiv Taiv deic maaih mbong zaangc mienh camv nyei. Mingh caux baac mienh, mingh caux jauv-la'heic, caux kaav caux mienh. Tin-Hungh daauh dangh yie mv duqv ginv mienh. Daauh dangh yie laaic Tin-Hungh oix yie caux Janx baeqc miuc yiem. Mv baac zoux gau, yie mbuo nyei wuic nyei mienh gorngv mbuox yie, yie mbuo oix meih mingh caux meih mbuo Iu-Mienh yiem. Yie gorngv daaih mv zeiz, weic zuqc wuov zanc yie laaic maaih feix orn dorc yaac oix mingh, maaih camv dauh oix mingh caux mienh yiem. Yie gorngv hnangv naaic dauh dauh mingh naaic se maiv horpc. Yie se oix zuqc mingh caux ganh fingx. Mv baac zoux gau ninh mbuo gorngv, yie mbuo oix meih mingh caux mienh yiem. Yie gorngv hnangv naaic se oix zuqc funx benx Tin-Hungh nyei za'eix, yie ziouc caux mienh yiem aqv. Hnangv naaic laengz zingh oc, naaiv benx Tin-Hungh nyei za'eix aqv. Weic zuqc se gorngv naaiv dorngx daaih nor, yie mbuo hiuv duqv gorngv haih duqv Ging-Sou longc fai ih zanc oc, haih duqv Ging-Sou longc fai. Hnangv nor mienh mbuo, mbuo hiuv nyei fai naaiv se oc, Naix Luangh fin-saeng, Naix Luangh dorc ninh benx yangh nyinh oc, ninh mv zeiz mienh oc, mv baac ninh haih gorngv mbuo mienh waac, gorngv duqv mienh waac longx haic oc. Yiem Canada Guoqv se yiem nitv jienv Meiv Guoqv oc. Canada Guoqv caux Meiv Guoqv naaic nitv jienv doic oc, gapv-jaaix nitv jienv doic oc, hnangv naaic nor. Naix Luangh dorc mv zeiz mienh. Ninh sin mv zeiz mienh hnangv lorqc, mv baac ninh hnyouv ninh hnangv daaih benx mienh nyei aqv. Zeiz nyei. Mba'zorng mv zeiz mienh, mba'biei mv zeiz mienh, sin mv zeiz mienh, ndau setv mv zeiz mienh, mv baac hnyouv nor mienh nyei nyungc laah. Zeiz nyei, zeiz nyei. Hnangv nor laengz zingh, laengz zingh jiez gorn deix dien duqv hiuv taux deix oc, Naix Luangh dorc nyei maengc gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor dorh ninh, hnangv haaix nor heuc ninh, liuz ninh hnangv haaix nor duqv bieqc taux Taiv deic yaac aengx bieqc daaih zoux gong caux mbuo Iu-Mienh oc. Ndaangc ninh yiem ganh norm laangz mv baac nqa'haav setv mueiz se ninh daaih taux yiem naaiv Mai Mbong laangz oc, yiem naaiv Taiv deic oc, yiem naaiv Taiv deic, yiem naaiv Mai Mbong laangz. Liuz a'jang jiez gorn gorngv duqv caux wuov Guei Fongc Gorx duqv jiu tong aqv, duqv jiu tong gorngv oix faan Ging-Sou aqv, seix mangc gaax oc, haih zoux duqv mingh fai mv mingh, zoux mingh se guangc aqv. Nor mbuo dingh ndongc naaiv liuz, nor mbuo aengx da'nqaang mingh buangh deix Guei Fongc Gorx, Guei Fongc Gorx, yie mbuo oix muangx deix oc, wuov Guei Fongc Gorx hnangv haaix nor hiuv duqv Tin-Hungh, hnangv haaix nor jiez gorn sienx Tin-Hungh, liuz hnangv haaix nor oix hiuv duqv deix zingh ginx waac liuz hnangv haaix nor aengx jiez gorn yiem naaic norm ziangh hoc dongh faan Ging-Sou naaic daaih sienx daaih lauh fai yiem Mai Mbong jiu-baang maaih mienh sienx ndongc haaix camv fai oc. Hnangv naaic, bun naaiv norm ziangh hoc gorngv taux ndau wuov, dongh zinh ndaangc norm ziangh hoc naaic sienx Tin-Hungh aqv fai sienx Tin-Hungh hec fai, mbuo hiuv duqv deix jauv. Laengz zingh, yie jiez gorn sienx Tin-Hungh, yie mv hnamv jauv oix sienx lorqc, nduov auv longc hnangv. Nduov auv longc jienv nor, buatc daaih maaih i diuc hnyouv. Yietc diuc hnyouv se gan sin mienv wuov bung, mv baac yie haih youx haic mienv. Zoux mingh zoux daaih zeiz mbuo yiem North Van, yiem wuov jiex Feix Gang Baax, Yangh Laeqv wuov njiec daaih yiem North Van zoux gong. aeqv, buangh zuqc doic aeqv, naaic dorng jaa. Aeqv, funx jienv daaih dorng jaa hnangv oc, funx jienv gorngv haih sienx Tin-Hungh. Yiem naaic meih jienv meih mingh daaih daaih nyei, liuz aeqv, caux ninh dorng jienv jaa liuz naaic, ganh Tin-Hungh ganh zorqv mbuo benx ninh nyei mienh, mv baac yie baac gengh mv hiuv aqv, norm domh mbuoqc horngh sic hnangv nor. Naaiv yiem meih jienv wuov zanc aeqv, yiem gau nor yaac biaux daaih yiem meih mbong. Wuov zanc nor, yiem meih jienv wuov zanc yie baac haiz deix wuov Gueic Cing Ong mbuo maaih i buo dauh, ninh mbuo faan Ging-Sou lorqc. Ninh gorngv, O, mingh faan Ging-Sou caux jienv, yie faan Ging-Sou aqc gau. Yie gorngv, yie yiem hnyouv hnamv gorngv, yie mv hiuv naaic Ging-Sou naaic haaix nyungc ga'naaiv sou oc. Yie kungx buatc wuov mienh, mbuo mienh nyei nzung sou fai haaix nyungc wuov zoux mienv nyei sou hnangv, mv duqv maaih nyungc Ging-Sou hnangv haaix nor. Yie yaac mv ziepc nzuih mangc ninh mbuo nyei, mv mangc mv naaic ninh mbuo. Yie daaih mingh zoux nyei gong hnangv oc. Mv baac yiem gau naaic norm waen liuz naaic, biaux daaih naaiv Meiv Mbong. Biaux daaih Meiv Mbong nyei ziangh hoc naaiv bieqc daaih naaiv, yie ganh nduqc dauh, nduqc buonc mienh sienx Tin-Hungh hnangv. Mv baac maaih dauh, kaav bangc maaih dauh wuov, ninh mbuo loz-mienh, yiem ndaangc nyei loz-mienh, mv baac benx Janx-Kaeqv, heuc Laav Ziang nor. Ninh yaac sienx Tin-Hungh mi'aqv. Wuov zanc ninh yiem Janx-Kaeqv deic-bung wuov, ninh mbuo dorng baeng wuov, biaux baeng biaux cuotv naaiv daaih yiem Paav Mun wuov bung, yiem gau biaux jiex naaiv daaih yiem aeqv, longc mienh auv. Aeqv, ninh sienx nyei, aeqv, kaav bangc maaih ninh caux jienv zoux qaqv zoux doic. Naaiv yiem gau nor, aengx maaih dauh Janx-Laauv, aengx maaih buonc Janx-Laauv mienh heuc, dauh m'sieqv dorn heuc Nyingv Fuqv nor, maaih banh zeic nyei, ninh yaac maaih fu'jueiv camv nyei. Naaiv jiex daaih yiem naaiv laangz nor caux jienv naaiv yie aengx duqv mv buonc caux jienv nor, duqv deix qaqv, duqv deix doic aqv. Yiem gau nor yaac buatc Beix Orn Dorc aengx daaih, aengx daaih caux yie mbuo yiem naaiv, mbuo gomv duqv norm biauv-liuh bun ninh yiem, gomv nqaan. Wuov zanc se maaih nqaan nor haaix nyei, gomv nqaan daaih bun ninh yiem. Yiem nor ninh yaac njaaux deix, dorh deix Ging-Sou, njaaux deix zoux leiz-baaix, ninh njaaux deix yie mbuo. Nor dieh naaic jiez gorn naaic hiuv deix baav. Yiem gau ninh yaac mv maaih ziangh hoc nyei gorx Gueix Fuqv wuov dauh buov duqv deix taanx daaih bun ninh. Bun ninh nor ninh, wuov taanx naaic ninh se pitv wuom mv baac gu'nyuoz naaic douz zorc daic mv gaengh nzengc. Dongh bun jienv Beix Orn Dorc, Beix Orn Dorc dimh dapv jienv tongv, donv jienv ninh nyei maaih norm baaih nor ninh donv deix ga'naaiv nor haaix camv nyei. Donv jienv tongv naaic ninh zorqv deix ninh nyei loz-lui-houx gomv jienv norm tongv deix taanx. Aeqv, ninh cuotv wuov ngaanc laangz mingh mangc mienh njaaux sou. Naaiv ninh mingh mv gaengh nzuonx, haiz mienh ziux mingh mbuox ninh gorngv douz ziec biauv mi'aqv. Ninh mv maaih biauv aqv nor, ninh nzuonx daaih benx ninh norm biauv naaic douz ziec nzengc. Wuov zanc naaic se weih yaac weih daatv hnangv, aengx gomv nqaan. Nor douz ziec liuz ninh nyei biauv nor, yie mbuo se mv haih nor zoux, aengx yuoqc jienv doic, aengx mingh gaeqv ndiangx gaeqv hlauv lo haaix daaih aengx tengx ninh zoux yiem norm dorngx. Aengx zoux yiem jienv nor nqa'haav, ninh cuotv mi'aqv, aengx cuotv mingh naaiv lorngh dorc bieqc daaih. Bieqc daaih yiem naaiv wuov zanc aeqv, jiez gorn daaih mv gaengh maaih mienh camv lorqc. Maaih naaiv dorc, dorc jienv nor, dorc jienv yie mbuo doqc deix, njaaux deix Ging-Sou, njaaux deix nzaangc, njaaux wuov jiez gorn njaaux Lomaa nzaangc wuov gorngv daqv gorngv zou wuov deix wuov, naaiv San Cing Caa Mbing haaix wuov, jiez gorn njaaux deix yie mbuo yie naaic hoqc jienv, hoqc jienv mingh. Nqa'haav aengx maaih ngaanc jiex ndaaih mienh jiex daaih. Nor aengx maaih i ziex buonc sienx caux jienv nor se duqv camv buonc deix nor se daaih yie naaic aengx zoux leiz-baaix dorngh aqv. Aengx zoux norm leiz-baaix dorngh daaih longc gomv nqaan weih daqv nor haaix hnangv. Jiez gorn naaic daaih hnangv naaic zoux jienv daaih nor, dorc mbuo yaac yiem jienv. Dorc yaac mv cuotv naaiv, ninh daaih yiem jienv se dorh jienv, dorh jienv yie mbuo nor yiem. Yiem gau nqa'haav aengx caeqv guangc norm ganh biauv mingh zoux gomv mbuang. Liuz aengx zoux duqv deix daaih yiem se gauh longx diqv dien. Naaiv yiem naaic aqv. Yiem naaic se daaih aengx maaih mienh camv jienv, camv deix sienx camv dauh nyei, aengx lomh nyei fu'jueiv yaac aengx hlo deix, wuov gauh mbuo deix yaac hlo daaih nor zengc jienv, caux jienv se maaih camv dauh nyei. Naaic se daaih Gorngv zoux leiz-baaix nor mv baac mv haih doqc Ging-Sou, daaih maaih naaiv dorc mbuo ganh njaaux hnangv, yie mbuo daaih mv haih zoux nyungc nzaangc yaac daaih mv gaengh duqv hoqc benx, hiuv duqv deix baav hnangv. Naaiv yiem gau naaiv, naaiv dorc gorngv Ging-Sou mienh oix longc wuov loz-ngaengc waac. Yie liemh mv hiuv duqv loz-ngaengc waac naaic benx haaix nyungc nzaangc, haaix nyungc sou mv hiuv oc. Ninh gorngv se mbuo oix zuqc faan sou. Yie gorngv naaiv dorc yie naaiv mv doqc jiex sou, horqc dorngh yaac mv buatc jiex naaiv, yie hnangv nor haih doqc sou, hnangv nor haih faan Ging-Sou. Naaiv dorc gorngv mv benx haaix nyungc, hiuv duqv nzaangc mv baac haih gorngv waac duqv aqv. Haih gorngv zien mienh waac nyungc, meih zien mienh, yie gorngv mbuox ninh, yie mv baac mv nangc zien naaiv, mv ziepc ziepc naaiv. Duqv haih gorngv duqv benx longc, benx longc yaac mv hiuv. Mv baac naaiv dorc gorngv ninh mbuo seix mangc gaax, haih zoux duqv mingh nor se mbuo zoux jienv mingh oc, haih zoux mv mingh nor mbuo daaih dingh njiec aqv. Nor se gorngv hnangv naaic seix se seix mangc gaax maah. Nor jiez gorn seix zoux mangc aqv. Aqc gau maiv haih, yie gorngv mbuox naaiv dorc yie maiv haih lorqc, maiv haih zoux. Nor fair aqv, nor aengx dingh jienv naaiv ndaangc, dingh jienv naaiv ndaangc liuz dangh mbuo manc-manc bieqc taux Ging-Sou nor, i dauh mbuo i dauh manc-manc haih gorngv jienv. Nor mbuo aengx da'nqaang daaih gorngv deix dien oc, dongh mbuo haiz gorngv naaiv dauh Guei Fongc Gorx oc, dongh ninh wuov zanc, baeqv gorngv wuov zanc baeqv haiz Guei Cing Ong naaic norm ziangh hoc naaic baeqv mbu'ziex hnyangx aqv, Guei Cing Ong ziouc se yiem naaic. 17, 18, 19 hnyangx, 18, 19 hnyangx. O, baeqv naaiv 18, 19 hnyangx oc, mv baac Guei Cing Ong naaiv daaih gox deix fai gox? Gox deix aqv, mba'biei baeqc ni. Mba'biei baeqc aqv. O, hnangv nor mienh muoz mbuo hiuv mbuo haiz oc, gorngv wuov Guei Cing Ong se dongh siou hlaang waac gorngv taux kuv fienx liuz bun mingh taux Janx-Zei Guoqv liuz, Janx-Zei Guoqv duqv zipv sienx kaux Ziouv Tin-Hungh oc, weic muangx wuov naaiv dauh Guei Cing Ong nyei zingh ginx waac. Wuov norm qangx se naaiv dauh oc, Guei Fongc Gorx yaac wuov jangx gorngv yiem wuov norm qangx yaac duqv buatc yaac hiuv duqv oc, hiuv duqv naaiv deix oc, jauv-louc Guei Cing Ong mbuo oc, hnangv naaic nor, naaiv se mbuo hiuv deix dien oc, jauv-louc. Liuz hnangv jangx wuov baeqv gorngv nor, Guei Fongc Gorx gorngv nor, daaih sienx Tin-Hungh se hnamv jienv gorngv nduov auv longc hnangv nor. Weic zuqc juoh oc, juoh se sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, sienx Tin-Hungh nyei biauv. Hnangv naaic se gorngv sienx Tin-Hungh nor ninh mbuo mv bun longc nyei oc. Mv baac Tin-Hungh nyei za'eix oc, Tin-Hungh nyei za'eix, duqv sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei sieqv longc mv gaux, aengx duqv daaih sienx Tin-Hungh yaac mv gaux oc, aengx duqv daaih tengx jienv faan Ging-Sou zoux Tin-Hungh nyei gong oc. Naaiv bun cing gorngv nyungc-nyungc Tin-Hungh ganh mbenc oc, yietc kang jiex yietc kang, yietc kang jiex yietc kang daaih oc. Mv gunv yiem Norng Waen Laangz Maiv Janv deic oc, yiem Zingh Haiv oc, liuz nqa'haav aengx suiv taux Maiv Mbongv oc. Hnangv jangx gorngv nor, jiez gorn daaih taux Maiv Mbongv naaic zungv maaih sienx Tin-Hungh mienh yietc buonc hnangv nor oc. Baeqv mbuo ganh norm ziangh hoc oc, gengh zoqc nyei, zoqc nyei hnangv naaiv nor ih zanc. Yie tov dingh nziex ndau waac, naaiv benx da'yietv wuov dauh fai dongh nduov auv longc, dongh cingx daaih zuqc sienx Tin-Hungh wuov dauh mv bei. Liuz naaiv mbuo zuqc ih jaax lungh ndiev maaih camv nyei laah. Ih jaax lungh ndiev yiem liuz, gorngv jatv zaux guei fongc fin-saeng lorqc. Nziex benx da'yietv wuov dauh mv bei. Jiex nor ih zanc mbuo buatc maaih nyei, mbuo nqa'haav hingv cuotv daaih yaac maaih camv nyei. Maaih deix za'gengh oix longc auv nor se daaih sienx, zuqc sienx Yesu, sienx Tin-Hungh. Dauh baav sienx liuz za'gengh buatc henv nyei, za'gengh goiv hnyouv. Dauh baav mv baac goiv hnyouv daaih yaac aengx goiv hnyouv nzuonx mingh yaac maaih nyei laah. Za'gengh maaih deix naaic za'gengh gengh nduov auv horc, sienx nduov auv liuz, duqv auv longc jienv naaic mv sienx guangc nyei. Hnangv naaic nor, mv zuqc, hnangv benx mv nangc yaac nyei nyungc zeiv oc. Zeiz nyei, zeiz nyei. Guei fongc fin-saeng nor za'gengh benx nyungc zeiv. Naaiv yietc zungv Tin-Hungh nyei za'eix lorqc laah. Zeiz nyei, zeiz nyei. Nor ga'kengx norm nzunc mbuo duqv haiz deix i dauh nyei zingh ginx hnangv haaix nor hiuv duqv Tin-Hungh, hnangv haaix nor daaih sienx Tin-Hungh. Nzunc naaiv mbuo bieqc taux faan Ging-Sou nyei jauv aqv. Nzunc mbuo oix naaic ninh mbuo hnangv nor nor, mbuo i dauh juangc jienv oix taan mangc gaax dangh tov naaiv dorc aengx bun naaiv dorc jiez gorn taan liuz aengx bun dangh aengx bun wuov baeqv aengx guei fongc gorx aengx taux jienv oix jaa. Hnangv naaiv nor, oix naaic deix oc, hnangv yiem naaic jiez gorn daaih faan Ging-Sou aqc nyei fai, longc mbu'ziex hnyangx. Dangh mienh muoz, mbuo seix cai gaax fiev deix, dangh fiev deix mborqv deix waac nzaangc bieqc daaih oc, cai gaax Ninh mbuo mv gaengh gorngv nor gaax, hnamv daaih mienh muoz hnamv daaih ninh mbuo longc ziangh hoc faan Ging-Sou mbu'ziex hnyangx, 2 hnyangx, 3 hnyangx, 5 hnyangx fai 10 hnyangx fai se mborqv deix nzaangc, mborqv deix number, mborqv deix gaax hnamv daaih mbu'ziex hnyangx se mborqv bieqc daaih oc. Mv baac aav dangh mbuo muangx liuz mbuo cingx daaih, haa, nor oc, hnangv nor oix muangx deix oix faan Ging-Sou aqv. Nqa'haav maaih mbuox gorngv mbu'ziex hnyangx, zuov bun mienh cai mangc gaax. Zuov bun mienh cai deix ndaangc. Cai deix ndaangc liuz naaiv nqa'haav mbuo se gorngv mbu'ziex hnyangx naaiv mbuo manc-manc nqa'haav dauh duqv nyei. Gorngv faan Ging-Sou ndaangc. Hnangv nor faan Ging-Sou ndongc haaix aqc fai maaih qangx faan liuz haiz mv maaih noic aqv, oix guangc nqoi aqv, liuz aengx maaih nyei fai orqc? Hnangv naaiv nor, oix hiuv deix naaiv deix jauv, ziex nyungc nyei jauv dongh faan Ging-Sou nyei jauv. Oix liuz hnangv nor nor, bun naaiv norm ziangh hoc orqc, hnamv daaih mbuo oix muangx aqv, mienh muoz oix muangx aqv. Hnangv naaiv nor tov naaiv dorc tengx aengx borqv jienv oc. Jangx jiez gorn nzunc caangh laangh caux baeqv aqv, caangh laangh gaax faan, faan aqv, yietc buoz faan aqv, borqv jienv mingh orqc. Bun naaiv dorc jiez gorn daaih. Faan nor, yie mbuo faan lauh gorx, yie mbuo gunv jienv nziex mv maaih hnoi jangx mv bei. Mv baac se yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh ninh bun yie mbuo maaih noic. Aengx dongh yie maiv maaih noic wuov hnoi, guei gong maaih nyei. Guei gong maaih wuov hnoi, yie maaih nyei. Naaiv Tin-Hungh nyei za'eix bun yie mbuo div jienv zoux. Yie aengx maaih ziangh hoc yaac maaih mienh tengx hnangv yie gorngv maaih wuov Lai Jiem yaac maaih ninh nyei sieqv dorn, Meih Cing, yaac aengx maaih ganh dauh yaac heuc Meih Seng, maaih ziex dauh yaac daaih tengx jienv yietc caamx yietc caamx. Naaiv yaac tengx camv nyei. Mv baac yie mbuo zoux jienv mingh yaac haiz aqc nyei, maaih deix ziangh hoc lorz mv duqv waac. Oix zuqc caangh laangh, yaac oix zuqc naaic mienh, yaac oix zuqc mangc gaax hnangv haaix nor gorngv. Daauh dangh nor yie mbuo faan Loz-Ngaengc Waac Sou, weic zuqc wuov zinh ndaangc wuov dauh wuov Guei Mengh fin-saeng nor ninh faan Siang-Ngaengc Waac Sou, ninh caux Guei Cing, Guei Seng mbuo hnangv a'jang gorngv nor. Aengx hnangv naaic yie mbuo ziouc zoux Loz-Ngaengc Waac Sou ndaangc. Yie haih aqc duqv faan gorngv caangh laangh taux ziex nyungc jauv yie mbuo haiz kouv haic aqv. Maaih ziex nzunc yie mbuo hnamv daaih maiv haih ziangx aqv, mv maaih hnoi haih ziangx. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh yie mbuo zoux jienv mingh, mienh yaac tengx yie mbuo daux gaux. Yie mbuo ziouc manc-manc zoux jienv mingh, mv baac yie mv gorngv yie mbuo zoux mbu'ziex hnyangx, zuov hitv deix dangh meih mbuo mangc gaax mbu'ziex hnyangx. Weic fongc haaix borqv haaix deix haaix nyungc waac fai gorngv taux wuov deix ziangh hoc yie mbuo zoux jienv wuov deix sou aqv. Baac yie gorngv fai? Aengx dorc gorngv duqv lorqc, yie yaac daaih maiv haih nor gorngv nor. Jiez gorn faan nor, aengx dorc gorngv heuc yie lorz mienh waac duqv, ninh doqc ninh nyei Ginc waac, doqc Janx-Taiv waac daaih, gaax mv joux waac lorz mienh waac hnangv nor lorz daaih an. Naaiv yie lorz mienh waac nor, mienh waac se gorngv mbuo pou-tong nor guaih gorngv nor haih gorngv nyei lorqc. Mv baac se gorngv za'gengh lorz daaih an Ging-Sou, longc Ging-Sou, zorqv Ging-Sou nyei ganh fingx nyei waac daaih faan bun benx mbuo mienh waac nor, gengh mv hungh hec yietc dangh. Maaih deix ziangh hoc gengh haiz nyiemv nyei. Wuov, lorz mv duqv mbuo mienh waac, weic zuqc mbuo mienh waac naaic mv maaih nzaangc kungx gorngv hnangv. Liuz, qiemx zuqc lorz ziangh hoc naaiv mbuo cingx daaih mingh lorz mingh mbienv nor, mbienv cuotv lorz mv buatc mienh waac. Naaiv longc ziangh hoc camv se weic zuqc mbuo mienh waac mv gaux. Maaih deix yietc joux waac naaic zungv longc norm baav, norm ziangh hoc lorz yietc joux mienh waac daaih hietv. Lorz mv duqv nor daaih zueiz jienv dieh mangc yie mangc meih hnangv, daaih mv haih nor. Yie mbuo ganh i dauh hnangv yaac mv maaih ga'hlen mienh, maiv lamh mangc dorngx yaac maiv lamh naaic dorngx. Yie mbuo ganh hnamv cuotv naaiv dorngx, hnamv cuotv nor deix mv lamh naaic dorngx. Guaix duqv duqv naanc naanc nyei nor zoux jienv ninh. Gorngv se laengz zingh Tin-Hungh, ndongc haaix kouv yaac Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic oix zuqc zoux. Wuov Tin-Hungh bun daaih nyei zingh nyeic, mv gunv haih zoux maiv haih zoux se daaih Tin-Hungh nyei cong-mengh tengx jienv, tengx jienv faan. Gorngv daaih aqc fai maiv aqc nor, daaih maiv waac gorngv lorqc. daic nyei jauv nor daaih gengh nzengc mi'aqv. Ih zanc mbuo doqc jienv Ging-Sou naaic, doqc jienv mingh haiz hnangv mbuo gorngv waac nor, haiz hnangv hec nyei nor, mv baac za'gengh duqv wuov faan nyei ziangh hoc nor, mv zeiz hnangv mbuo ih zanc doqc nyei ziangh hoc. Se gengh qiemx m'nqorngv-famv, maaih deix ziangh hoc haiz hnangv m'nqorngv-famv zungv haih baeqv cuotv gu'nguaaic nyei nor. Se daaih haiz aqc yaac weic zuqc naaiv loz Ging-Sou naaic mv gaengh maaih yietc deix qorng, mv gaengh maaih haaix dauh faan jiex, mbuo yaac mv haih dorh daaih beiv mangc gaax, faan ndaangc wuov deix ninh hnangv haaix nor oc. Liuz mv maaih qorng, mbuo ganh qorng yaac mbuo ganh zoux, zoux benx yietc joux waac junh nzengc, yietc buonv sou junh nzengc, cingx daaih aqc mingh. Aeqv, se gorngv hnangv maaih deix qorng nor, mbuo maaih lamh mangc dorngx, maaih lamh beiv dorngx. Aeqv, ganh fingx nyei waac mbuo dorh daaih gorngv zaqc yaac mv haih gorngv oc, zuqc gorngv benx, faan benx zien mienh waac. Maaih deix ziangh hoc gorngv mbuo naaiv dorc longc deix Janx-Taiv waac yaac duqv nyei, longc deix Janx-Kaeqv waac duqv, naaiv dorc maiv duqv lorqc, zuqc longc zien mienh waac hnangv. O, gengh mienh waac yie haiz yaac hiuv daaih deix ziangh hnoi zungv faan mv duqv, wuov mbu'ziex yiemc. Maiv daaih lorz mbuo mienh waac nor gengh aqc haic. Nor se faan jienv mingh, faan jienv mingh, zoux jienv mingh se daaih mienh camv yaac weic yie mbuo daux gaux. Cingx daaih zoux jienv mingh se zoux duqv ziangx mi'aqv. Kouv jiex nor, loz Ging-Sou deix nor kouv jiex, Lewi Sou kouv jiex, aqc duqv faan jiex Lewi Sou muonc yaac muonc. Ganh buonv nor se gauh hungh hec diqv dien. Dongh wuov Lewi Sou gorngv taux zoux zaangc Tin-Hungh nyei ndopv-liuh nyei longc nyei ga'naaiv caux ninh, dongh wuov buov ziec nyei deix saeng-kuv, dongh buoqv dorngx mbuo mienh waac maaih deix naaic mv gaux, lorz mv cuotv. Baac se kaux bangc Tin-Hungh ganh oix bun zingh nyeic mbuo, Tin-Hungh ganh tengx mbuo zoux ziangx se ih zanc hiuv. Mienh camv doqc buatc hnangv haaix nor yaac mv hiuv, mv haiz mienh camv naaic gorngv hnangv haaix nor. Se gorngv meih mbuo buatc maaih haaix joux zornc maiv nangc horpc se daaih mangc gaax, beiv mangc gaax hnangv nor. Yie hnamv daaih maaih deix zungv horh ndongc haaix zungv daaih mv nangc ndongc haaix tong daapc. Baac se wuov hiuv duqv mbuo faan ziangx se daaih hnangv nor. Laengz zingh Tin-Hungh tengx mbuo zoux ziangx, zoux ziangx wuov dauh se dongh yiem gu'nguaaic wuov dauh tengx mbuo zoux ziangx hnangv. Yie mbuo yaac laengz zingh, yie mbuo yaac tov gorngv yie mbuo yaac mv daan yie mbuo ganh zoux, yie mbuo zoux taux haaix yie mbuo yaac fungx cuotv heuc mienh zaah mangc. Laengz zingh maaih faah feix ziepc dauh tengx jienv yie mbuo zaah mangc mv deix Ging-Sou. Ninh mbuo mangc taux haaix, ninh mbuo buatc maaih haaix norm dorngx maiv horpc nor, ninh mbuo ziouc heuc yie mbuo oix zuqc hnangv nor gorngv yienc, ninh mbuo ziouc fungx nzuonx yie mbuo aengx zorc baan. Ziouc kouv nyei, hnangv naaic zoux nor mv baac yaauc nyei, weic zuqc ziex ziex dauh yaac duqv mangc jienv, yaac duqv tengx jienv, zaah mangc gaax, tengx yie mbuo zorc gaax, hnangv naaiv haih bun ninh gauh longx jiex. Yie mbuo dorh Tin-Hungh weic wuov deix mienh caux jienv. Yaac maaih mienh hnangv Lai Jiem mbuo, i hmuangv yaac Meix Seng hnangv yie gorngv nor aengx camv dauh. Ninh mbuo yiem fatv deix nyei, ninh mbuo yaac gauh maaih ziangh hoc tengx yie mbuo zoux dongh yie mbuo qiemx zuqc zoux nyei gong, liuz leiz deix Ging-Sou, dorh jiex Tin-Hungh weic deix mienh aqv. Hnangv naaic nor dangh aengx maaih deix hnyouv aengx jaa maaih maanc jaa duqv nyei. Hnangv naaiv nor ih zanc a'jang heuc yie se hnamv daaih liuz jiu tong bun mienh muoz, mienh muoz naaic gaax mienh muoz, hnamv daaih mbuo longc mbu'ziex hnyangx nor maaih deix gorngv 12 hnyangx, maaih deix gorngv 25, maaih deix gorngv 27, maaih deix gorngv 40, maaih deix gorngv 27 hnyangx. Hnangv naaiv nor, naaiv dorh mbuo longc ziangh hoc faan Ging-Sou mbu'ziex hnyangx? Yie mbuo longc 26 hnyangx aqv loh. 26 hnyangx oc. Yie buatc mv maaih dauh cai zuqc niaa haaix nor naaic. Weic zuqc mv daan yie mbuo zoux, yie mbuo yaac zoux bun ninh njaauv nyei se laaix yie mbuo zoux benx biei nyungc nzaangc. Maaih mienh nyei Loz-Lomaa nzaangc caux Siang-Lomaa nzaangc, yaac maaih Janx-Taiv nzaangc. yaac maaic Janx-Lauv nzaangc. Hnangv naaic weic mv deix nzaangc hnangv nor yie mbuo longc 4 hnyangx mi'aqv. Zanc Waangc fin-saeng nor ninh gorngv 25 mingh taux 27 hnyangx nor, ninh gorngv zuqc deix lorqc, ninh ba'laqc gorngv duqv ndaauv aqv. Fun jienv wuov 26 hnyangx aqv. Fun jienv gorngv 26 hnyangx nor orqc. Hnangv naaic nor, mienh muoz aac, mbuo hnangv nor duqv haiz deix orqc, naaiv deix i dauh faan Ging-Sou nyei mienh ninh mbuo faan nyei ziangh hoc ninh gorngv gengh aqc nyei orqc, aqc nyei yaac longc ziangh hoc camv nyei. Mv baac dongh wuov yietc zungv dongh haih ziangx zoux duqv ziangx, zoux duqv ziangx se Tin-Hungh ganh tengx orqc, Tin-Hungh ganh tengx weic haih maaih qaqv, haih maaih cong-mengh liuz haih zoux duqv ziangx orqc. Hnangv naaic nor naaiv gengh benx yietc norm gong gengh maaih jaax-zinh haic bun taux orqc mbuo Iu-Mienh fingx orqc. Naaiv mv zeiz faan daaih longc yietc hnoi i hnoi, yietc hnyangx i hnyangx, yietc seix orqc, yietc seix longc taux Ziouv Yesu aengx nzuonx daaih orqc. Mv zeiz yietc seix hoc, jiex seix orqc. Yietc seix naaic se yietc dauh daic liuz aqv. Mv baac Ging-Sou naaiv orqc, yietc liuz yiem jienv mbuo nyei Iu-Mienh mbu'ndongx orqc, faan daaih orqc, yietc liuz yiem jienv mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx. Naaiv se gengh funx gorngv benx maaih jaax-zinh haic orqc. Lungh ndiev nyei sou naaic fai lungh ndiev nyei jauv naaic, mienh hnangv jiex gorngv oix longc nyei jauv naaic nongc dangh hnangv, nongc dangh hnangv orqc. Mv baac mbuo nyei Ging-Sou nongc taux orqc, hnangv jiex gorngv nor, taux Yesu aengx nzuonx daaih, mbuo cingx daaih orqc, hnamv daaih wuom mienh waac mv zuqc, mbuo cingx mv zuqc nongc Ging-Sou fai mv zuqc doqc Ging-Sou orqc. Hnangv naaic nor naaiv se gengh laengz zingh haic orqc, laengz zingh naaiv deix i dauh dongh faan Ging-Sou nyei mienh. Hnangv jangx mbuo haiz nor, gorngv-kaeqv mangc maaih hnyouv oix naaic nor gunv naaic oc. Liuz aqv, hnangv jangx gorngv maaih deix nor orqc, hnamv taux gorngv haiz buonv aqc jiex nor, liuz gorngv jangx mbuo baeqv orqc, wuov Guei Fongc gorngv duqv gorngv Lewi orqc, Lewi wuov buonv sou se aqc jiex orqc, weic zuqc ninh maaih gorngv taux buov ziec nyei jauv, saeng-kuv nyei jauv orqc, maaih wuov maaih naaiv ziex nyungc za'gengh aqc haic orqc, aqc haic. Wuov zoux gorngv, naaic gaax i dauh, zoux gorngv taux haiz maiv oix zoux aqv, guangc aqv fai siangx nyiemv nyei maaih jiex nyei fai? Guangc aqv loh, za'gengh yie gorngv mbuo naaiv dorc guangc, mv buonv sou mv longc aqv. Mv faan aqv, faan ganh buonv duqv. Orqc, Lewi nyei haac, Lewi mv buonv nyei haac. Lewi mv buonv mv faan aqv. Mv baac yie laengz zingh Tin-Hungh, dongh haaix norm hnoi yie oix suei, Guei Fongc yaac diev jienv zoux nyei. Dongh haaix norm hnoi yie oix suei nor, yie diev jienv zoux nyei. Hnangv naaic yie mbuo duqv zoux jienv mingh. Hnangv naaiv nor aengx borqv jienv naaic deix i dauh mangc gaax dongh faan Ging-Sou nyei ziangh hoc orqc, 26 hnyangx naaiv maaih jiex nzunc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong fai mbuo faan Ging-Sou naaiv weic zuqc ninh benx maaih jaax-zinh jaaix haic liuz aqv, weic Tin-Hungh mv bung liuz, maaih hnangv maaih Saadaan fai maaih hmuangx nyei qaqv nor haih dangv fai bun mbuo buangh aqc nyei jauv nyei fai? Weic 26 hnyangx zoux gong nyei ziangh hoc hnangv jangx gorngv nor, maaih dauh suei, maaih dauh yaac aengx tengx dengv jienv duqv deix gorngv i dauh liemh dongh wuov hnoi suei nor hnamv daaih ging guangc aqv. Mv baac Tin-Hungh ganh tengx dorh mangc gaax aengx maaih deix nyungc fai, haaix nyungc waaic fai, maaih haaix nyungc la'nyauv fai, maaih nyei fai buangh zuqc naaiv deix la'nyauv nyei jauv fai dangv weic maiv oix bun Saadaan nyei gong dangv, maiv oix bun Tin-Hungh nyei gong ziangx, faan Ging-Sou nyei gong ziangx maaih nyei fai? Naaiv se maaih deix nyei, weic zuqc hnoi baav hnangv naaiv dorc gorngv nor, ninh suei nor yie mv suei, gorngv yie suei nor ninh hingh mi'aqv. Hnangv naaiv se hiuv duqv gorngv Saadaan seix mbuo nyei gong. Mangc gaax mbuo i dauh zungv suei fai i dauh zungv hingh. Gorngv naaiv mbuo i dauh zungv suei nor, daaih Saadaan ninh hingh mi'aqv. Weic naaiv Saadaan ninh ndongc haaix yaac bun dauh suei ninh, yie mbuo Tin-Hungh hingh jiex mi'aqv, cingx daaih haih zoux duqv cuotv. Se gorngv i dauh zungv suei nor, hnangv daaih mbuo mv maaih Ging-Sou longc aqv. Daaih dorc ni jaa deix, jaa deix. Maaih ziangh hoc yie mbuo yaac sin zaangc yaac mv longx, maiv wangc siangx orqc. Hnangv yie duqv i buo nzunc yaac oix zuqc mingh paaix jaaix, paaix zaux, zoux naaiv zoux wuov nyei. Maaih ziangh hoc guei fongc yaac mv nangc longx, mv baac Tin-Hungh corc zorc yie mbuo yaac tengx jienv yie mbuo. Yaac maaih nzunc baav yie mbuo yaac haiz kouv nyei, ninh yaac aengx bun ganh dauh mienh daaih tengx jienv, tengx yie mbuo lorz waac. fai hnangv haaix nor ninh yaac aengx daav za'eix bun yie mbuo haih maaih mienh tengx yie mbuo njiec qaqv aengx zoux jienv mingh aqv. Yie mbuo ziouc za'gengh dorh jiex ninh nyei en. Mv maaih Tin-Hungh nyei en nor, yie mbuo zoux mv ziangx, maiv haih zoux mv ziangx yietc deix aqv. Mv baac Tin-Hungh maaih deix ziangh hoc mborqv sou nyei ga'naaiv yaac waaic fai mbuo zoux nyei haaix nyungc yaac la'nyauv nyei, fai guei fongc ninh nyei hmuangv doic maiv nangh longx fai maaih deix haaix nyungc fai ninh naaic za'gengh mingh zoux deix ndeic nyei, mv maaih ziangh hoc zoux, maiv ziex nyungc nyei. Mv baac Tin-Hungh caux tengx jienv yie mbuo, bun yie mbuo haih borqv jienv zoux taux ziangx. Nor gorx-kaeqv ndaangc, naaiv gorx-kaeqv oix maaih hnyungv nor, naaic nor naaic yie jiu tong taux mienh muoz. Mienh muoz, meih mbuo duqv bieqc naaiv daaih muangx orqc, muangx naaiv deix i dauh faan Ging-Sou nyei mienh, dongh ninh mbuo duqv buatc duqv buangh nyei. Da'yietv orqc, maaih ziex dauh fiev daaih orqc, laengz zingh gorngv, laengz zingh orqc, laengz zingh wuov, laengz fin-saeng die mbuo, fin-saeng maa mbuo orqc, duqv longc hnyouv orqc, longc qangx longc ziangh hoc bun qangx zoux Tin-Hungh gong faan Ging-Sou daaih bun mbuo duqv longc orqc. Yie mbuo maaih ziex dauh, naaiv dauh Zeux orqc, Zeux Mengh Linh ninh gorngv, laengz zingh fin-saeng die yaac laengz zingh fin-saeng maa, laengz zingh camv haic oc. Orqc, ninh mbuo laengz zingh camv haic weic i dauh duqv gengh tengx jienv orqc faan Ging-Sou longc ziangh hoc lauh ndaauv nyei, yaac gengh kouv haic mv baac diev jienv orqc, diev jienv zoux 26 hnyangx orqc. Mienh muoz, meih mbuo fiev daaih laengz zingh yaac longx fai maaih haaix nyungc oix naaic fai? Maaih haaix nyungc oix naaic nor, se fai mborqv daaih oc, mborqv daaih naaic deix yaac duqv nyei. Dangh yie mbuo haih oix hiuv orqc, fai meih mbuo oix hiuv deix haaix nyungc orqc, weic yiem naaiv deix i dauh faan Ging-Sou nyei mienh, meih mbuo oix hiuv deix haaix nyungc nor, mborqv daaih naaic duqv nyei oc. Liuz daaih yie mbuo haih naaic gorngv tengx naaic orqc, naaic naaiv deix i dauh faan Ging-Sou nyei mienh haih bun ninh mbuo tengx dau. Hnangv naaiv nor ndaangc orqc, bun mienh muoz naaic gorx-kaeqv ni, gorx-kaeqv maaih hnyungv lengc jeiv nyei oix naaic naaiv deix i dauh orqc faan Ging-Sou nyei mienh fai? Yie oix naaic gaax fin-saeng mbuo orqc, weic zuqc nduov wuov faan Ging-Sou naaiv nor, yie hnamv daaih jiez gorn oix faan naaic hnamv camv deix nyei. Gorngv oix faan haaix nyungc waac benx haaix nyungc waac. Liuz nor yie hnamv daaih hnamv camv deix nyei, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou naaic fiev nor fiev nduov wuov Janx-Gikc nzaangc yaac caux nduov wuov Hipv^lu nzaangc. Liuz nor aengx cingx daaih aengx faan benx Janx Yinh nyei nzaangc, liuz nor aengx faan benx Dieh Fingx nyei nzaangc. Liuz nor yie hnamv daaih cingx daaih haiz Guei Fongc fin-saeng gorngv faan Janx Yinh nyei aengx zorqv Janx nyei faan benx Mienh. Yie hnamv daaih nziex maaih ga'ndo naaic orqc, maaih ga'ndo naaic dongh mbuo yie hnamv daaih maaih nduov wuov fin-saeng mbuo camv dauh nyei, mv zeiz daaih i dauh fin-saeng caangh laangh oix nyungc haaix buonv sou faan benx mbuo Mienh waac. Yie hnamv daaih norm dorngx nor, oix zuqc maaih mienh hnamv camv deix nyei, tengx jienv hnamv, tengx jienv gorngv njiec ndoh mingh gorngv faan haaix buonv sou benx mbuo Mienh waac wuov nyungc. Nor tov fin-saeng mbuo tengx dau deix norm dorngx oc. Maaih nyei fai? Gorx-kaeqv nyei สัญญาณ dingx laaih mingh, jangv naaic gorngv dingx laaih mingh. Dingx laaih mingh. Zuov dangh oc, nyei internet nangc henv, ih zanc norm ziangh hoc. Zuov dangh, ih zanc gaengh mangc gaax. Laah caux haiz yie fai? Hitv nzuonx dauh haiz aqv. Haiz oc. Jangv naaic gorngv gaengh naaic dorng naaic dorc caux baeqv haiz nyei fai? Haiz nyei oc. Haiz nyei. Ok. Hitv สัญญาณ nzuonx dauh gorx-kaeqv aqv. Nor oix naaic gaax cingx jaax yie gorngv nor, nziex gorngv nangc zien bei. Oix naaic gaax nduov wuov, weic zuqc Ging-Sou naaic nor fiev yiem Janx-Gikc nzaangc aengx caux Hipv^lu nzaangc oc. Janx-Gikc nor se yiem wuov siang-ngaengc buv caux loz-ngaengc buv se fiev nangc yietc buonv yietc buonv nungc. Mv zeiz nungc nduov wuov haaix nyungc nzaangc nyei, nungc mv deix i norm nzaangc. Fiev daaih liuz aengx faan benx Janx Yinh nyei, liuz naaiv aengx faan benx Dieh Fingx nor. Yie hnamv daaih mbuo jiez gorn faan ziangh hoc nor hnamv taux mv deix dorngx camv nyei. Liuz nor hnangv nor haih gorngv njiec ndongh daaih gorngv faan haaix buonv sou benx mbuo Mienh nyei waac nyungc. Guei Fongc yaac haih doqc Janx-Kaeqv waac nyei. Janx-Kaeqv waac nyei, yie mbuo ziouc beiv mangc ziex nyungc waac. Ninh mbuo haaix nor faan, aengx nqa'haav aengx caangh laangh mangc gaax, maaih haaix deix mienh waac gauh puix duqv wuov deix dorngx aqv. Maaih deix ziangh hoc yie mbuo an jienv, da'nyeic hnoi yie mbuo aengx dimv mangc, yie mbuo ziouc aengx nqoiv yienc. Yie mbuo oix zuqc samx mangc gaax haaix nyungc gauh puix, haaix nyungc gauh gorngv duqv zuqc ninh nyei dongh wuov yiemc nyei eix leiz. Maaih deix ziangh hoc aqc duqv lorz gau, yie mbuo oix zuqc naaic jangv nyei. naaic ziex norm dorngx nyei mienh, ninh mbuo hnangv haaix nor haih gorngv duqv mv deix waac. Hnangv nor. Hnangv naaic se, hnangv naaic se mv daan Janx Yinh waac hnangv orqc, liemh mv daan Janx-Taiv waac hnangv, longc Janx-Kaeqv nyei caux jienv orqc. O, za'gengh buonv se longx laengz zingh. Ni gorngv deix hungh hec. Laaih yie aengx naaic ndau wuov dongh wuov hnoi meih gorngv ndau wuov fin-saeng mbuo i dauh daaih nor, yie hnamv daaih fin-saeng mbuo, yie doqc mienh Ging-Sou naaic, yie buatc ziex joux aqv. Yie buatc ziex joux nyei za'gengh zungv bieqc hnyouv. Liuz nor weic haaix nor faan weic zuqc mbuo doqc Janx-Taiv nzaangc nyei daaih orqc. Mbuo buatc Janx-Taiv nzaangc nyei Ging-Sou naaic ninh gengh ganh nyungc mv dien caux mbuo mienh nyei. Liemh nziex gorngv mbuo mienh waac mv gaux fai, yie doqc za'gengh mv bieqc hnyouv, yie siou jienv i joux waac naaic. Ndau wuov yiem Matv^taai Sou oc, yiem Matv^taai Sou ndau wuov 5 zaang 22 yiemc ninh gorngv, Janx-Taiv waac nor se gorngv yie ganh faan daaih benx ndau wuov Janx-Buoz-Ndin fai Janx-Buoz-Ndin mienh, Janx waac heuc Ai-Baav. Se gorngv mbuo hemx naaiv deix mienh benx Ai-Baav nor, mbuo haih ndortv daaih nyuoqc nor. Mv baac ndau wuov mbuo mienh Ging-Sou gorngv ga'naaiv mbuoqc piqv naaic, yie hiuv ninh joux waac naaic. Laah meih hiuv nyei, ga'naaiv mbuoqc piqv fai ga'naaiv mbuoqc piqv? Ga'naaiv mbuoqc piqv zeiz nyei oc, zeiz nyei, ga'naaiv mbuoqc piqv nor. Ga'naaiv mbuoqc piqv aqv. Weic haaix diuc longc mv joux waac yie zungv mv haiz jiex. Yie hiuv duqv hnangv gorngv Ai-Baav naaic mbuo mienh waac naaiv benx ga'naaiv buoz-ndin saah? Zeiz hnangv. Guei fongc fin-saeng tengx dauh mangc gaax. Naaiv se buatc Ging-Sou hnangv naaic gorngv oc, hnangv nor lorz haaix joux waac yaac lorz mv duqv nor, buatc mv joux waac se buatc hnangv deix mbuo mienh yietc gauh longc jiex nyei oc, mv joux waac. Sienx naaiv benx wuov mv nangc benx nyei waac. Norm dorngx yaac hnangv nyei, ninh daaih gorngv daaih mv nangc suonc ndongc haaix, se daaih ciouv deix nyei oc. Wuov ninh daaih benx eix leiz hnangv naaic mi'aqv. Eix leiz mingh bung ga'kaeqv, eix leiz mingh bung. Mbuoqc piqv joux waac naaic, tov fin-saeng gorngv bieqc hnyouv deix mbuoqc piqv joux waac hnangv nor se eix leiz se hnangv nor nyungc mienh hnangv nor. Naaic se hnangv benx deix hemx nyei waac. Eix leiz bieqc wuov hemx gorngv ciouv bung nyei jauv mi'aqv. Yie zungv haiz jiex joux waac nyei. O, eix leiz ga'kaeqv hnangv naaic, eix leiz se hemx mienh liuz gorngv mienh mun nyei nyuoqc. Joux waac naaic pou-tong ninh mbuo mv gorngv. Gorngv mienh hemx mbuo gorngv, m'dauh ga'naaiv mbuoqc piqv aqv, naaic gorngv mbuo mun haic oc, gorngv mv zeiz pou-tong nyei gorngv aqv, hnangv naaic nor. Hnangv nor cingx daaih gorngv hnangv nor hemx haih ndortv deic nyuoqc se Ai-Baav, Ai-Baav naaic. Janx-Taiv nongc Ai-Baav naaic, mv baac gengh jienv gorngv mbuo aengx mingh mangc gingc waac nor hiuv duqv gorngv hnangv nor, mv baac eix leiz se daaih mingh wuov bung Ai-Baav ga'naaiv mbuoqc piqv. Eix leiz se ciouv yaac doqc nyei. Hnangv wuov mienh gorngv hemx, gorngv duqv doqc taux mba'nziu gorn mi'aqv, naaiv doqc haic. Mv maaih waac gauh ciouv naaic. Se gorngv mienh muoz haaix dauh hiuv duqv hnangv nor nor zungv gunv benx naaic oc. Yie deix waac naaiv yie gengh buatc ndo nyei, mbu'tong gorngv nyei waac, mbu'tong gorngv nyei waac, mv duqv haiz jiex nyei waac. Mbuoqc piqv, yie laaic duqv gorngv nziex bun mbuoqc ong piqv wuov dauh mienh fai. Ninh hnangv naaic nor, cingx daaih hnangv nor maaih eix leiz Ging-Sou gorngv hnangv naaic hemx mienh ndortv deic nyuoqc se daaih ciouv haic nyei naaic. Zioux ciouv haic. Nor ga'kaeqv gorngv aengx maaih zioux haaix ndau nor? Aengx maaih zioux naaiv ndau wuov, yiem naaiv Matv^taai Sou lorqc, 18 zaang 24 yiemc. Naaiv ninh gorngv ndau wuov, dongh ndau wuov, Ziouv Yesu gorngv waac-beiv dongh ndau wuov maaih i dauh bou orqc, maaih dauh bou se hungh diex nyei bou, ninh ndau wuov, ninh tov hungh diex guangc ninh nyei zuiz, guangc ninh nyei ndau wuov zaeqv, guangc ninh nyei zaeqv. Naaiv deix zaeqv naaiv Ging-Sou mv gorngv ndau wuov, mv gorngv mbu'ziex norm nyaanh, mv gorngv, Ging-Sou gorngv ninh gorngv ziex baeqv norm zinh. Naaiv zien-zien naaiv ziex baeqv norm zinh. Liuz nor zien-zien norm ziex baeqv norm zinh naaic nor, ndau yie mangc Janx nyei, yie mangc Janx nor ninh mbuo fiev jienv gorngv mbu'ziex norm zinh fiev jienv nyei. Janx nyei naaiv fiev gorngv 10000 norm ตาราง zinh, ตาราง naaic se domh zinh. Naaiv mv baac mbuo mienh waac gorngv ziex baeqv norm zinh. Yie mv hiuv duqv gorngv jin waac yie hnangv daaih maaih jienv mbuox jienv norm nyei fai Janx-Kaeqv hnangv nor hiuv. Naaiv mbuo mienh waac naaiv mv gorngv deix 10000 norm ตาราง zinh orqc. Liuz naaiv aengx gorngv ninh tov hungh diex, hungh diex guangc ninh deix 10,000 oc, 10000 norm ตาราง se zinh naaic se gengh se camv haic nyei nyaanh nyungc oc. Yietc norm ตาราง naaiv se 15 hnyangx nyei gong-zinh orqc, 15 hnyangx nyei gong-zinh. Naaiv ninh benx 10000 norm ตาราง naaic se bun daaih naaiv 150,000 hnyangx nyei gong-zinh nyungc maah. Liuz naaiv aengx gorngv ninh aengx buangh ninh nyei haih nziaauc doic oc, buangh ninh nyei bou nyei doic. Liuz naaiv ninh gorngv ninh nyei bou nyei doic benx qiemx zaeqv ninh nor i ziex norm zinh. Ninh i ziex norm zinh, zien-zien i ziex norm zinh naaic nor mbuo buatc Janx nyei ninh gorngv 100 เดนาริอัน, 100 เดนาริอัน orqc. Liuz aqv, yietc norm เดนาริอัน naaic se yietc hnoi nyei gong-zinh orqc. 100 norm เดนาริอัน se 100 hnoi nyei gong-zinh hnangv se zoqc nyei orqc. Liuz nor yie oix naaic gaax, weic haaix diuc mbuo faan naaic mbuo mv hietv ndau wuov 10000 norm ตาราง fai 100 norm เดนาริอัน. Liuz nor mbuo an gorngv ziex baeqv norm zinh aengx caux i ziex norm zinh. Deix waac hnangv lorqc. Deix naaiv naaic ga'naaiv dorc wuov, naaiv dorc zoux wuov, ninh zorqv ninh mbuo nyei Ang-gitc Sou, zorqv wuov Gikc waac caux Hipv^lu waac daaih longc nor, naaic ga'naaiv dorc ninh mbuo hnangv haaix nor faan. Maaih deix yie mbuo kungx haiz caangh-laangh hnangv, buatc ziex ziex nyungc za'eix faan. Maaih deix weic zuqc ninh mv za'gengh gorngv zien nyei, benx mbu'ziex, benx mbu'ziex norm. Mbuo ziouc aengx zorqv ninh dongh buatc ninh mbuo gorngv gauh zeiz nyei, yie mbuo ziouc ei wuov deix waac zoux aqv. Weic zuqc mangc ziex norm dorngx yie aengx dimv sou, yie aengx mangc dongh wuov janx ninh mbuo yaac fuqv jienv caangh-laangh taux waac nyei eix leiz. Yie mbuo yaac haiz ei jienv ninh mbuo, ninh mbuo njaaux nyei zoux. Yie laengz zingh yie weic wuov deix waac jangx duqv taux wuov zanc yie mbuo naaic haaix nor caangh-laangh weic zuqc naaiv lauh haic aqv orqc. Mv baac se yie mbuo dimv longx gau, yie mbuo haih ei jienv janx gorngv yaac longx ninh mbuo nyei za'eix gorngv. Liuz aengx buatc faan nor maaih ziex norm dorngx ninh mbuo aengx an jienv ga'ndiev orqc, porv mengh an jienv ga'ndiev dueiv, footnote wuov orqc, maaih ziex norm dorngx buatc hnangv naaic nor porv mengh jienv. Hnangv naaic nor mbuo hiuv duqv gorngv za'gengh benx aqc haic nyei, za'gengh benx aqc jiex nyei dorngx. Mv zeiz gorngv nungc daan yietc buonv sou hnangv orqc, nungc ziex buonv sou ziex norm waac nyei, ziouc daaih zoux bun mbuo maaih Ging-Sou haih buatc za'gengh mingh duqv horpc jiex norm dorngx. Yie hnamv daaih Ging-Sou naaic, mv zeiz daan i daaih fin-saeng naaiv hnangv, zien-zien nor Singx Lingh ganh dorh jienv bun Ging-Sou cuotv daaih bun mbuo yiem mbuo mienh fingx benx mbuo nyei lingh wuonh nyei hnaangx. Naaiv za'gengh se zien, za'gengh zien nyei gong yaac za'gengh kouv haic nyei gong za'gengh. Mbuo mv zeiz gorngv naaic gorngv mangc dorngc, mbuo oix hiuv duqv gorngv ndongc haaix aqc, ndongc haaix aqc nyei gong. Mbuo hiuv duqv gorngv mv zeiz hungh hec, mv zeiz hungh hec. Zeiz nyei, zeiz nyei, gorqv-kaeqv. Bun yie faan nor, gorqv-kaeqv faan, bun yie faan naaiv yietc jangx aqv. Yietc seix mv baac mv jangx. Mv zeiz yietc hnyangx jangx, yietc seix mv baac mv jangx. Yie mbuo faan fai yie mbuo ndongc heix fih hnangv nyei, yietc seix yaac maiv haih jangx. Mv zeiz Singx Lingh za'gengh dorh Tin-Hungh za'gengh tengx aqv. Mv zeiz Tin-Hungh za'gengh dorh za'gengh tengx naaiv, yie buatc maiv hungh hec lorqc, maiv hungh hec. Ok. Zeiz nyei. Hnangv naaic nor, maaih ziex dauh fiev daaih oc, fiev daaih gorngv laengz zingh orqc. Naaiv Zanc Fin fin-saeng fiev daaih, laengz zingh oc, fin-saeng ong, fin-saeng gux nor orqc, i dauh fin-saeng ong, fin-saeng gux. Liuz mv dauh, maaih dauh fin-saeng fiev daaih naaic gorngv, maaih, weic faan nyei ziangh hoc maaih nzaeng waac nyei fai? Nzunc baav nzaeng butv qiex weic mv joux waac nzaeng gorngv mv doix-goih, mv doix-dongh. Maaih nyei, maaih nyei oc. Yie maaih da'hnamv daaih da'maaih nyei ni. Maaih nyei, maaih deix yie mbuo caangh laangh yaac mv haih caangh laangh tong, maaih deix yaac mv maaih noic. Maaih hnoi baav nor mv maaih noic zoux aqv. Guei fongc ciouv nyei fai hieh ciouv nyei mv oix haih hnangv aqc duqv zoux gau. Maaih butv qiex fai? Maaih butv qiex nyei fai? Haiz liuz. Yie mbuo phổ thông nyei mienh aqv. Zoux gorngv butv qiex mingh daaih mv kangv zoux, zuqc mingh heuc nzuonx maaih fai? Nyei gorngv. Liuz, hnoi baav fai mingh zoux ndeic lorz mangc deix gu'maeqc fai mangc deix mbiauh laaix bun hnyouv, hnyouv longx deix maaih daaih nqaang nzuonx. Nor laengz zingh naaiv ih hitv maaih naaiv yietc zungv oc, ih zanc maaih jienv 302 dauh nyei mangc jienv oc, muangx jienv dongh wuov faan Ging-Sou nyei mienh oc, bun naaiv dorc caux wuov baeqv hiuv gorngv ih hitv oc maaih 300 lengh mienh oc mangc jienv. Dongh wuov laengz zingh Tin-Hungh gorngv ziex dauh gorngv gengh laengz zingh haic oc, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh nor oc. Liuz, maaih dauh ninh mbuo naaic daaih aengx ganh nyungc deix dien mv baac ninh mbuo naaic gaax yiem naaiv Taiv deic dauh dauh sienx Tin-Hungh naaic se haaix dauh baeqv yiem naaiv Taiv deic? Dauh dauh sienx Tin-Hungh nziex, wuov Kuang Laan wuov dauh Cun Siouc fai lorqc? Cun Siouc mv zeiz Gueic Cing Ong orqc, dauh dauh. Dauh dauh Cun Siouc aqv. Cun Siouc. Gueic Cing benx da'nyeic nyei haic, Gueic Cing Ong. Gueic Cing benx da'nyeic, Cun Siouc da'yietv dauh, nqa'haav benx Gueic Seng da'faam dauh. O, Cun Siouc yiem haaix norm laangz sienx? Da'yietv yiem Mae Sa Lorngv laangz. O, Cun Siouc sienx Tin-Hungh ndaangc nor oc. Liuz mv baac dongh yie hiuv duqv zipv fienx nor se yiem, gorngv taux Taiv deic se Cun Siouc oc, Gueic Cing liuz, haaix nyungc aengx caux dauh nor baeqv, da'faam dauh. Gueic Seng, Gueic Seng Ong oc. O, maaih naaiv deix buo dauh sienx. Mv baac gorngv taux Iu-Mienh, mbuo Iu-Mienh fingx sienx Tin-Hungh ndaangc jiex nor, dongh yie haiz fienx nor yiem Janx-Zei Guoqv nor oc. Janx-Zei. 1932 wuov hnyangx nor, dongh yie buatc, dongh yie hiuv duqv zipv fienx nor oc, hnangv naaiv nor. Yiem wuov jiex bung, Việt Nam bung nor ninh mbuo sienx lauh ndaauv haic oc, hnangv naaiv nor. Hnangv naaiv maaih ging oc, laengz zingh Tin-Hungh oc, maaih ziex dauh duqv fiev daaih, mangc gaax maaih mienh naaic deix hnyouv nyei fai? Mbuox Piqv yiem, o, gorngv Mbuox Piqv se yiem naaiv, Janx-Zei waac gorngv, ninh mv baac ninh gorngv taux Mbuox Piqv wuov joux waac naaiv laah. Dongh dauh lorqc, zinh laangc juangc nyei, daaih benx mbuo haaix bung nyei waac maaih nyei, ninh gorngv maaih joux waac nyei nor, laengz zingh oc, laengz zingh mbuox taux Mbuox Piqv. Mv deix yaac gorngv orqc, laengz zingh ih muonz orqc duqv buatc Naaiv Luangh fin-saeng caux Guei Fongc fin-saeng orqc, weic zuqc ninh mbuo maaih mienh camv nyei, ninh mbuo mv hiuv duqv yaac mv buatc jiex orqc, gorngv faan Ging-Sou nyei mienh se hnangv naaiv nor orqc, hnangv naaiv nor, haaix dauh wuov nyungc naaiv nor ninh mbuo longc jienv Ging-Sou daaih lauh ndaauv aqv, mv baac mv hiuv orqc, hnangv naaiv nor, ih hnoi duqv daaih buangh duqv ninh mbuo gengh orqc a'hneiv haic orqc, maaih ziex dauh za'gengh a'hneiv haic orqc, dongh duqv buatc Ging-Sou nyei waac orqc, duqv buatc faan Ging-Sou nyei mienh. Liuz lengc jeiv nyei hnangv naaiv nor, mienh muoz mbuo buatc hnangv naaiv liuz yaac oix gorngv deix dien lengc jeiv nyei yiem Janx-Zei wuov bung nyei mienh orqc, mbuox Naaiv Luangh Dorc caux Guei Fongc Gorx, yiem Janx-Zei Guoqv wuov bung maaih dauh ong orqc, heuc Qiu Kien Ong orqc. Hnamv daaih mv zeiz ong weic Qiu Kien weic baeqv caux wuov naaiv dorc nor daaih benx gauh lunx orqc, gauh lunx. Mv dauh ninh mv baac 70 hnyangx nyei dorngx bei. Ninh doqc mienh, ninh mv zeiz fin-saeng orqc, ninh benx jiu-baang mienh yietc dauh ong hnangv, jiu-baang sienx Yesu mienh hnangv. Ninh longc, ninh doqc Ging-Sou duqv, wuov muonz ninh doqc mbu'ziex nzuonx nor lorqc, ga'kaeqv 12 nzuonx nor fai? 13 nzuonx, 13 nzuonx nor. Dorc fai aqv. Laengz zingh Tin-Hungh orqc. Ninh longc hnyouv hnangv nor doqc. Mv zeiz fin-saeng oc, yaac mv zeiz gorngv mienh lunx nyei orqc, mv baac benx yietc dauh ong caux dauh gux, dongh wuov hnyangx yie mingh dongh yie duqv gorngv cuotv yiem wuov Facebook orqc. Yie gorngv, yie tải jienv video liuz zorqv naaiv deix i dauh Qiu Kien caux ninh nyei m'sieqv dorn yiem wuov hnyangx wuov orqc, jiex daaih lauh 10 hnyangx nyei dorngx, aav lamh maaih 10 hnyangx fai yie jangx nangh dingc. Ninh mbuo i dauh gorngv ninh nzunc naaic yie buangh ninh mbuo naaic ninh doqc duqv biei nzunc aqv orqc. Mv baac wuov gux wuov dauh nor doqc duqv buo nzunc nor orqc, hnangv naaic nor. Mv baac wuov nzunc ninh mbuo daaih zoux zingh ginx orqc, jiex daaih ninh gorngv ninh mbuo doqc duqv 13 nzunc aqv. Mv dauh ong orqc, mv dauh gorx ninh doqc duqv 13 nzunc aqv nor. Mienh muoz, meih mbuo ni doqc duqv mbu'ziex nzunc aqv? Fiev deix daaih mbuo doqc duqv zoqc haic maiv doic fiev. Ih ganh mv baac maiv doic fiev. Hnangv nor mienh muoz, mienh muoz, mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, weic ih muonz duqv bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv oc, Iu-Mienh dienx taaih mbuo buangh doic yaac duqv buangh naaiv deix i dauh orqc faan Ging-Sou nyei mienh orqc, wuov Naaiv Luong Fin-Saeng caux Guei Fongc Fin-Saeng orqc, dongh mbuo buatc taux ninh mbuo longc qangx longc ziangh hoc faan Ging-Sou naaiv mv zeiz hungh hec oc. Longc ziangh hoc camv haic, guangc ziangh hoc mv zeiz guangc, mv baac longc ziangh hoc longc maengc orqc, yaac aengx longc zinh nyaanh camv nyei orqc, aengx longc zinh nyaanh camv nyei weic Ging-Sou nyei jauv. Hnangv naaic nor, tov orn hnyouv taux mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz orqc, hnamv Ging-Sou, hnamv Ging-Sou, doqc Ging-Sou camv deix, lengc jeiv nyei wuov Taiv deic nyei mienh oc. Taiv deic nyei mienh, Meiv Guoqv nyei mienh, Laauv deic nyei mienh oc. Hiuv duqv Janx-Zei Guoqv wuov bung nor ninh mbuo hnamv haic Ging-Sou orqc, hnamv haic Ging-Sou orqc, gengh ninh mbuo gengh doqc Ging-Sou haic orqc, yaac hnamv haic Ging-Sou hnangv. Jangx gorngv nor mv haih doqc mv baac qam hopv faaux hnangv dauh i fuqv orqc, hopv faaux hopv faaux, yaac haih doqc mv baac maaiz daaih qam jienv. Taiv deic, Taiv deic nyei mienh muoz oc, yiem wuov jiex mbuo domh zuangx dorngx aengx maaih Ging-Sou camv nyei. Haaix dauh sienx liuz Tin-Hungh mv baac zuqc se mv maaih Ging-Sou nor, oix zuqc mingh maaiz oc. Oix zuqc dauh dauh maaih Ging-Sou, maaih mienh nyei Ging-Sou orqc, yaac doqc mienh nyei Ging-Sou, longc hnyouv nyei doqc, longc hnyouv nyei hnamv orqc, hnamv Ging-Sou nyei waac oc. Hnangv naaic nor, tov jangx jienv oc. Orqc, yiem naaiv mingh oix doqc Ging-Sou gauh camv deix aqv, mbuo dauh dauh orqc. Laaih yie haiz jiex nyei ndo wuov deix mienh gorngv, oix nungc Ging-Sou nyei mv baac maiv nyaanh maaiz. M'joux waac naaic yie haiz liuz haiz hnyouv mun aqv. Gorngv Ging-Sou naaic mv zeiz gorngv ziex cin ziex waanc nyei sou. Mbu'ziex baeqv nor laaix, mbu'ziex baeqv maaiz duqv Ging-Sou? 400 mbaatv oc. 400 mbaatv, 400 mbaatv. Maaiz deix lui zuqc ga'jaaix, maaih deix naaic maaiz deix heh zuqc, ninh mbuo maaih dauh baav nor maaiz heh zuqc ga'jaaix. Mv baac Ging-Sou naaic ninh mbuo maiv, gorngv 400 maiv nyaanh maaiz nor, yie hnamv daaih zuqc daux gaux dangh, maiv ganh zuqc daux gaux weic maiv ganh dangh aqv. Mv zeiz gorngv mbu'ziex nyaanh. Weic zuqc Ging-Sou naaic yie hnamv daaih, se gorngv mbuo za'gengh maaih hnyouv oix longc nor mbuo za'gengh lorz duqv nyaanh nyei lorqc. Zeiz nyei, zeiz nyei, hungh hec nyei orqc, hungh hec haih lorz duqv nyaanh maaiz nyei aqv. Mv baac weic zuqc mbuo mv hnamv daaih orqc, mbuo mv hiuv duqv jaax-zinh, mv hnamv daaih mbuo ziang naaic mv, gengh zien mv zeiz gorngv maiv nyaanh maaiz lorqc, mv oix doqc daaih ziang naaic mv siev duqv, mv hnamv Ging-Sou wuov nyei aqv. Da'yietv se laaix zuqc mbuo mv hnamv Ging-Sou. Hnangv naaic nor, mbuo oix zuqc hnamv Ging-Sou oc, mienh muoz. Mienh muoz, liemh zeih jangx taux naaic deix ndo wuov, ndo wuov, naaiv dorh orqc, ndo wuov Ging-Sou naaic ndo wuov yietc buonv naaic ninh mbuo faan zoux cuotv yietc buonv naaic nor ndortv zinh mbu'ziex. Se gorngv funx benx yietc buonv ndo wuov fin-saeng hiuv nyei fai? Naaiv dorh fin-saeng hiuv nyei fai? Yietc buonv Ging-Sou naaic se gorngv faan za'gengh zien-zien nyei nyaanh nor mbu'ziex mbaatv. Maaih deix sou yaac hnamv nyei, maaih deix yaac ndaauv, yie ziouc maiv hiuv mbu'ziex oc. Mv zeiz gorngv yietc buonv Ging-Sou naaiv, yietc buonv Ging-Sou mbuo mienh nyei Ging-Sou, liemh longh ngaengc buv sou caux saeng-ngaengc buv sou yietc buonv naaic, ninh mbuo mborqv benx nzaangc zoux benx sou naaic, ninh mbuo oix zuqc longc mbu'ziex nyaanh. Cuotv daaih yie hnamv daaih gauh camv 400 mbaatv aqv. O, gauh camv naaic lorqc. Gauh camv naaic liuz, nangv jiex nyei sou daaih 100 mbaatv lengh deix. Dongh nangv nyei, dongh wuov benx yietc zaang fai i zaang wuov deix sou. Zungv benx 100, 200, 300. Laaih yie hiuv duqv gorngv ih zanc yie maaih Ging-Sou yiem nyei naaiv nyei naaiv, o, yiem buonv naaiv. Zien-zien mv buonv sou naaiv gorngv 400 mbaatv. Yie hnamv daaih mv buonv sou naaiv ndo wuov, za'gengh longc buonv mborqv nzaangc nor maiv mienh fungc horc nor, tengx nor mv buonv sou naaiv 400 mbaatv naaic maaiz duqv lorqc. Naaiv 400 mbaatv za'gengh buatc za'gengh gorngv Zanc gorx mv fungc aqv orqc, zanc gorx mv fungc. Aengx taux gorngv taux jaax-zinh nor za'gengh 400 mbaanv naaic za'gengh zanc dingc aqv. Naaiv zien-zien nor mbuo hiuv duqv gorngv daan zeiv hnangv zungv daaih, daan zeiv hnangv maiv nzaangc maiv zungv daaih 400 mbaanv nyei aqv. Zoux gong mbu'ziex hnoi, zoux yietc hnoi gong fai laaix? I hnoi maah, yietc hnoi nziex mv duqv i hnoi. I hnoi duqv ziangx aqv. Zoux yietc hnoi lengh deix mv taux i hnoi gong zungv daaih duqv buonv sou nyei. Zeiz nyei. Maiv hnamv gaax. I hnoi liemh jienv baac nzung sou. I hnoi liemh jienv baac nzung sou duqv oc. Hnangv naaiv nor, hnangv nor naaiv dauh orqc, naaiv dauh Janx-Zei nyei mienh muoz ninh gorngv longc daqc, ninh mbuox doqc longc daqc naaic ninh gorngv, gengh nzauh nyei, yie yaac yiem Janx-Zei mv baac doqc maiv jiex Ging-Sou, maiv oix doqc lueic orqc, lueic maiv oix doqc. Hnangv naaiv nor yiem naaiv mienh muoz, mbuo oix hnamv Ging-Sou camv, camv orqc, mbuo oix hnamv Ging-Sou camv jienv faaux, mbuo oix doqc Ging-Sou camv jienv faaux, mborqv deix daaih mbuo oc. Gorngv yiem naaiv mingh mbuo oix hnamv Ging-Sou yaac oix doqc Ging-Sou orqc, oix doqc Ging-Sou yaac oix hnamv Ging-Sou orqc. Naaiv dauh ninh gorngv, o, Cat orqc, ninh gorngv laengz zingh fin-saeng mbuo longc nzengc hnyouv faan mienh Ging-Sou orqc. Yie benx yietc dauh mienh lunx mienh, oix doqc mienh Ging-Sou yaac hoqc mienh waac nyei oc. Cat aac, meih laengz youz. Cat aac, laengz youz. Mbuo hiuv duqv doic nyei nor, yietc deix haih doqc nor zuqc. Cat yie ninh fiev njiec naaiv nor ninh laengz mingh nor mbuo i dauh zoux jienv zorng-zengx nzunc hnoi. Yaac laah cingx maaih dauh naaiv heuc สมคิด wuov ninh naaic gaax ndau wuov mbuo baaux nzung sou naaic, dongh deix i dauh fin-saeng faan fai haaix dauh faan mienh lorqc, liemh zeih tiux fai guaax, yie buatc ninh naaic nyei baaux nzung sou, mbuo mienh nzung. Baaux nzung sou nor wuov, ninh mbuo zoux daaih naaiv loz yaac maaih wuov Meih Tim orqc, gauh camv nor Meih Tim, Meih Tim fin-saeng orqc. Deix nyei fai naaiv dorc? Naaiv ninh nqa'haav zoux, ninh borqv jienv zoux nyei. Weic zuqc da'faanh ninh mbuo maaih ziex dauh tengx jienv zoux nyei lorqc. Dauh dangh. Mv baac nqa'haav ninh yaac aengx tipv jienv, aengx zaah, aengx siou daaih gapv jienv orqc. Hnangv nor maaih camv dauh nyei faan daaih liuz nqa'haav ninh wuov, nqa'haav laai nzunc naaiv wuov Meih Tim fin-saeng orqc, รวบรวม gapv aengx nzauh aengx zorc waac lo haaix orqc. Ok, hnangv naaiv nor, setv mueiz orqc hnamv daaih dongh mbuo oix jiu tong nyei, dongh maaih mienh muoz jiu tong daaih dangh kaeqv maaih hnyouv oix setv mueiz se naaic duqv nyei. Naaiv gauh camv ninh mbuo benx laengz zingh nyei waac lorqc. Naaiv Yunh Hiaang fin-saeng gorngv laengz zingh fin-saeng mbuo oc, faan Ging-Sou orqc, yie gengh oix doqc nyei oc orqc. Hnangv naaiv nor, oix doqc nyei nor. Ei yaac gorngv ei fin-saeng orqc, yiem wuov Hueix Maa Kuox jiu-baang ninh gorngv, oix hnamv Ging-Sou oc. Orqc, hnangv naaiv nor, oix hnamv Ging-Sou. Liuz naaiv dauh yaac gorngv, yie baac doqc nyei oc. Orqc, liuz dorc liuz laav gorngv, yie yaac mv baac doqc Ging-Sou nyei oc. Ging-Sou yaac huv nzengc aqv loh, kov hoqc, aengx hoqc faan duqv aengx maaiz daaih, aengx maaiz duqv ziangh buonv daaih orqc. Wuov buonv doqc gorngv huv nzengc aqv nor, aengx maaiz duqv yietc buonv daaih doqc aqv. O, gengh. Se gorngv haaix dauh ih muonz muangx liuz oix laengz jienv doqc Ging-Sou nor, bungx deix buoz-ndoqv nyeiz daaih, bungx deix mba'nziu daaih oc. Ok. Nor mbuo oix hnamv Ging-Sou, mienh muoz nor mbuo zatv deix mba'nziu daaih oc, zatv mba'nziu daaih gorngv mbuo oix hnamv Ging-Sou oc. Nor mbuo hnamv Ging-Sou, hnamv Ging-Sou camv-camv. Mv zeiz hnamv Ging-Sou camv-camv, oix zuqc hnamv Ging-Sou nzengc hnyouv. Weic zuqc mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo hnamv Tin-Hungh nor mbuo oix zuqc hnamv Ging-Sou aqv. Gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh mbuo mv hnamv Ging-Sou nor, mv zeiz oc. Weic zuqc Ging-Sou mbuo hnamv Tin-Hungh naaic, Ging-Sou naaic benx Tin-Hungh nyei waac dongh oix jiu tong caux mbuo, oix gorngv caux mbuo, oix njaaux mbuo, oix mbuox mbuo. Hnangv naaic nor tov mbuo mv dungx oc la'kuqv doqc Ging-Sou oc. Liuz a'jang mv dauh ชมพูนุช mv baac ninh gorngv oc, a'jang gorngv baeqv gorngv nduov sienx Tin-Hungh nduov auv longc ninh gorngv ninh nqox mv baac ninh nduov ninh longc mv baac ninh ziouc se aeqv, sienx jienv nyei nor. Sienx duqv 22 hnyangx aqv. ชมพูนุช nyei nqox oc benx Janx-Lauv. Mv baac oix longc ชมพูนุช daaih sienx Tin-Hungh liuz ih zanc sienx za'gengh sienx nyei, sienx jienv taux ih zanc daaih. Hnangv naaiv nor, setv mueiz orqc wuov, naaiv dorh caux jienv baeqv maaih hnyouv aengx oix jaa deix dien setv mueiz yiem naaiv gorngv deix caux mienh muoz setv mueiz waac fai, fai maaih hnyouv oix jaa deix fai mbuox deix mienh muoz oc. Nor baeqv gorngv nangc duqv youz baeqv. Hnangv naaic yie gorngv, aengx gorngv deix dien wuov, gorngv daaih Ging-Sou nyei, daaih beiv mangc nor, Janx-Taiv sou mbuo yaac beiv mangc liuz aqv. Janx-Aa^me^li^gaa ginv waac nor mbuo maiv hiuv hnangv. Mv baac mbuo Mienh waac nor caux Janx-Kaeqv waac nor gauh fatv jiex. Ganh nyungc waac mbuo gorngv nor hiuv nyei, mv baac zorqv naaiv Ging-Sou nyei waac beiv mangc nor, mbuo nyei Mienh waac caux Janx-Kaeqv nyei waac gauh fatv, gauh nitv fatv. Mbuo naaiv se daaih, wuov maaih deix ziangh hoc yie mbuo mv hiuv duqv hnangv nor zoux nor, zuqc mbienv mangc Janx-Kaeqv nyei sou, se daaih haih zorqv duqv deix baav ninh mbuo nyei eix leiz bieqc daaih caux jienv longc, mv baac mv zeiz Janx-Kaeqv waac. Se dongh wuov ninh mbuo nyei eix leiz caux mbuo nyei eix leiz naaic gauh nitv fatv, gauh bieqc mbuo nyei eix leiz camv. Janx-Taiv waac nor, maaih deix se nitv fatv deix nyei, mv baac maaih deix nor leih duqv go nyei. Mv baac se dorh daaih zoux doic, zoux doic beiv mangc, beiv mangc, meih weiv meih yaac buatc jiex nyei, yie mbuo nyei dieh naaic wuov, ndui ndui, ndui gau dieh guangv maengx ndui cuotv ga'nyiec mi'aqv. Mbuo naaiv nor se daaih qiemx zuqc ziex nyungc sou, ziex fingx mienh nyei waac daaih beiv mangc. Liuz nor dorh daaih zoux wuov, zoux gorn beiv mangc zoux wuov nyungc zeiv. Janx-Kaeqv waac nor caux mbuo Mienh waac nor gauh nitv fatv. Mv baac mbuo mv zeiz longc Janx-Kaeqv waac nzengc, mbuo zorqv ninh nyei eix leiz. Haaix joux waac nyei eix leiz hnangv nor naaic, zorqv daaih mbienv cuotv daaih, zorqv ninh nyei eix leiz daaih nitv benx mbuo Mienh waac wuov nyungc. Naaiv se daaih dieh se daaih maaih sou camv. Mv baac daaih yiem dieh zueiz dieh zoux nor, daaih yie mbuo i dauh daaih naaiv dorc hnangv. Mv baac da'naaiv cuotv liuz naaiv aengx pim cuotv mingh nor, maaih ziex ziex dauh lorqc, maaih nyeic guoqv mienh, maaih Taiv deic-bung nyei ziex dauh tengx jienv zaah mangc. Tengx jienv zaah mangc, mv deix mv zeiz yie mbuo ganh haih zoux duqv ziangx nzengc daaih. Naaiv se bangc mienh camv, ziex dauh, ziex bung nyei mienh. Leiz maaih ziex bung nyei, ziex bung mienh nyei waac. Maaih deix mv joux waac nor, mv bung mienh hnangv nor longc, mv bung mienh hnangv nor longc. Hnangv naaiv mbuo zuqc beiv mangc deix. Weic naaiv se daaih yie mbuo zoux jiex dauh torngx hnangv. Jiex mingh wuov deix se mienh camv tengx jienv, tengx jienv zaah, tengx jienv zorc. Jienv jiex se zorc waac, zorc dongh wuov yie mbuo maaih deix mv baac daaih zoux maiv horpc, daaih zuqc bangc mienh camv nyei cong-mengh tengx jienv, tengx jienv mbuo se daaih haih zorc, haih dimv mangc ziex ziex kang. Meih mbuo yaac fih hnangv nyei, meih weiv mbuo yaac tengx jienv dimv mangc. Mv zeiz gorngv yie mbuo ganh haih zoux duqv horpc daaih longc nzengc se, naaiv se bangc mienh camv nyei cong-mengh, mienh camv nyei wuov banh zeic tengx jienv zoux. Yie mbuo nor zoux jiex dauh torngx hnangv, baac se daaih maaih mienh tengx jienv, tengx jienv yie mbuo zoux nor se daaih haih zoux duqv cuotv daaih. Mv gunv longc deix ziangh hoc camv nyei, maaih deix ziangh hoc kouv nyei, อารมณ์ mv yaauc, อารมณ์ mv yaauc, gorngv haaix nyungc yaac haiz gorngv daaih mv bieqc eix leiz, zorqv haaix ndau daaih mangc yaac benx duqv. Maaih deix naaiv dorc gorngv, mv zoux aqv, mingh hopv dangh กาแฟ liuz daaih maanc zoux mangc gaax. Dorh กาแฟ daaih jaiv wuov mbuo nyei kouv nyei dorngx, jaiv m'nqorngv famv. Zien nyei maaih deix naaic hopv liuz กาแฟ mbuo hitv dangh nor, maaih doix aengx hnamv duqv cuotv, aengx hnamv duqv cuotv mi'aqv. Se daaih maaih ziex nyungc eix leiz, maaih ziex nyungc ziangh hoc, maaih deix yaac haiz kuh zoux nyei, kuh faan nyei, maaih deix yaac haiz aqc nyei, aqc nyei ziangh hoc nor, haiz oix guangc haic lorqc. Mv baac dongh wuov mbuo laengz jienv Tin-Hungh nyei zingh nyeic daaih longc oc, Tin-Hungh bun zingh nyeic mbu'ziex mbuo daaih zuqc longc jienv zoux. Maiv haih gorngv guangc lov maiv zoux lov. Se gorngv ndau-jauv ndau-jung nor yaac benx oc. Hnangv haaix nor se hnangv mienh gorngv nor, faaux ndiev maauh diqc daaix mienh nor, yie haaix bung yaac benx nyei daaih zuqc geh nyei. Mienh camv nyei dingc jienv zoux, se laengz zingh, laengz zingh yietc zungv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh lorqc. Nduov wuov maaih deix mv zeiz dauh dauh mv baac nduov wuov hiuv duqv mienh waac longx deix wuov deix, hiuv duqv deix Ging-Sou nyei, hiuv duqv deix mienh waac ndo deix nyei, wuov deix se daaih maaih ziex dauh tengx jienv zorc nzaangc zorc waac. Maaih ziex bung nyei mienh, se mv zeiz yie mbuo ganh haih zoux duqv daaih benx longc nzengc zeiz. Se laengz zingh Tin-Hungh paaiv gong bun mbuo zoux se yaac mv zeiz mbuo ganh zoux, yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh cingx daaih gaeng jienv zoux cuotv daaih, ih zanc mbuo ziouc daaih duqv daaih longc aqv. Laengz zingh mienh camv nyei, mienh camv nyei cong-mengh dingc jienv zoux. Laengz zingh baeqv orqc. Hnangv nor wuov, ninh mbuo i dauh longc 26 hnyangx doqc, mbuo oix zoux, mbuo oix zuqc doqc 26 nzuonx oc. Mbuo nyei seix jiex oix zuqc doqc 26 nzuonx oc. Hnangv naaiv nor aengx dangv naaiv dorc maaih deix nyungc oix jaa nqa'haav mbac ndaangc oix jaa yie aengx oix naaic deix dien, weic zuqc yie mbuo oix hiuv deix naaiv dorc daaih yiem Taiv deic mbu'ziex hnyangx naaiv dorc? Yiem 40 hnyangx lengh deix. 40 hnyangx. 40 hnyangx lengh deix orqc. Mienh muoz, mbuo buatc orqc, naaiv Hengx Douh orqc, ninh hnamv haic mbuo mienh orqc, guangc jienv ninh mbuo nyei guoqv. Naaiv mbuo oix horpc zuqc zuotc nyungc se dongh naaiv aqv. Dongh ndaangc naaiv baan mienh dongh ninh mbuo daaih Taiv deic zoux Hengx Douh naaic, yiem ninh mbuo nyei deic-bung naaic kuh yiem orqc, kuh yiem nyei, mv baac ninh mbuo daaih taux mbuo nyei Iu-Mienh mbong zaangc oc, zinh ndaangc naaic mv dungx gorngv cie orqc, mv maaih hnangv naaiv oc. Banc cie ping hnangv orqc, cie ndortc yaac mv maaih. Wuov laangz baeqv norm ziangh hoc wuov naaiv dorc mbuo daaih naaic, meih mbong laangz mv gaengh maaih รถเครื่อง haic. Mv gaengh maaih yietc jaax. Maaih ngongh cie hnangv orqc. Ngongh cie maaih jaax baav รถถีบ hnangv. รถถีบ naaic cie ping orqc, รถถีบ naaic cie ping. Hnoi yaac kungx maaih wuom-bamc, zuqc cuotv laangz nor zuqc caaiv jienv wuov deix wuom-bamc cuotv. Hnangv nor mienh mbuo, mbuo buatc taux gorngv naaiv deix Hengx Douh orqc, hnamv haic Tin-Hungh, hnamv haic mbuo Iu-Mienh 40 hnyangx orqc. Mangc gaax ninh mbuo zoux gong caux mbuo Iu-Mienh 40 hnyangx yiem Taiv deic orqc, 40 hnyangx caux mbuo Iu-Mienh liuz aengx lengc jeiv nyei yiem meih mbong faan Ging-Sou 26 hnyangx. Naaiv ninh mbuo gengh hnamv haic mbuo Iu-Mienh mienh muoz, mienh muoz gorx-youz dorc muoz orqc. Hnangv naaiv nor ninh mbuo bun qangx bun ziangh hoc bun maengc weic Tin-Hungh nyei gong, bun qangx bun yietc seix weic Ging-Sou nyei waac orqc. Hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, bun mbuo hnamv Ging-Sou oc, hnamv Ging-Sou yaac hnamv Tin-Hungh yaac maaih maengc orqc, fungx mbuo maengc, maaih qangx zoux Tin-Hungh nyei gong orqc. Hnangv naaiv deix Hengx Douh. Naaiv dorc setv mueiz yie oix aengx naaic, naaiv dorc nzuonx mingh lauh deix aqv orqc. Ih zanc hnangv nor, mbuo jangx taux naaiv dorc, naaiv dorc aengx haih maaih qangx nzuonx Taiv deic nyei fai, fai ih zanc naaiv dorc zoux deix hnyungv yiem wuov Canada orqc, hnangv naaiv nor. Yie corc zoux jienv mienh nyei gong taux ih zanc, mienh fungx daaih heuc yie zorc fai heuc yie zoux, yie zoux. Fiev ziex nyungc nyei aengx fungx nzuonx, aengx wuov tengx jienv zoux deix wuov Ging-Sou nyei jauv ziex nyungc nyei, zaqc mangc nyei longc haaix. Aengx wuov ih zanc yie funx jienv yie nyei gong aav lamh ziangx aqv. Yie maaih diqv dien zoux hnangv. Aengx wuov mangc gaax Tin-Hungh oix paaiv yie naaiv haaix nor zoux aqv. Weic zuqc ih zanc yie duqv 83 hnyangx aqv. Maiv hiuv aengx haih zoux duqv ndongc haaix lauh. 73 nor fai? 83 hnyangx aqv. Liuz, naaiv dorc hnamv daaih aengx haih maaih qangx aengx nzuonx Taiv deic nyei fai mv haih aqv? Yie oix gau, yie gengh oix nzuonx, mv baac ih zanc yie maaih jieqv zaux zoux gong mv nangc yaauc. Se gorngv hnangv Tin-Hungh maiv haih zorc nor, yie nza'heix yie maiv haih mingh deix. Hnangv nor mienh muoz wuov, jangx taux yaac daux gaux weic oc. Naaiv dorc ih zanc ninh duqv 83 hnyangx aqv. Ninh nyei maengc fungx bun mbuo Iu-Mienh nzengc hnangv nor. Tov mbuo jangx jienv yaac daux gaux weic orqc. Naaiv dorc ih zanc naaiv dorc ganh yiem orqc, yiem wuov Canada deic-bung liuz, ninh nyei zaux orqc, maaih bung zaux mv nangc longx orqc, mv nangc henv, yangh jauv mv nangc duqv orqc. Hnangv naaiv nor, mbuo jangx jienv daux gaux weic oc, daux gaux weic naaiv dorc orqc, ninh nyei sin zaangc nyei jauv gorngv taux dorc tengx ninh nor nziex ninh aengx haih duqv nzuonx Taiv deic daaih buangh nzunc mbuo mienh muoz orqc. Hnangv naaiv nor, se gorngv zeiz hnangv naaiv nor mbuo aengx manc-manc haih buangh yiem naaiv video fai buangh yiem wuov tin-dorngh orqc. Hnangv naaiv nor, Mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor setv mueiz naaiv dorh maaih hnyouv oix aengx gorngv deix taux mbuo mienh muoz setv mueiz nyei waac, yiem ih muonz nyei fai oix aengx jaa deix hnyouv oc, fai mv gunv gorngv haaix nyungc yietc duqv nyei, fai Ging-Sou mv bung yietc duqv, fai pou-tong nyei, fai gorngv hnamv jangx taux mienh muoz nyei fai hnangv nor yietc duqv nyei oc. Gorngv taux Mv baac Tin-Hungh bun yie hnamv haic meih mbuo Iu-Mienh, bun yie zanc-zanc jangx jienv meih mbuo yaac weic meih mbuo daux gaux. Yie laengz zingh Tin-Hungh ninh bun yie duqv caux meih mbuo yiem, yaac haaix zanc yaac jangx jienv nyei. Tov Tin-Hungh yaac bun meih mbuo jorm hnyouv nyei gan ninh. Yie taux tin-dorngh oix buatc Iu-Mienh camv nyei yiem wuov caux jienv yie mbuo yiem wuov ziouc yietc liuz maiv zuqc funx nqoi, maiv zuqc hnamv taux yie mingh Janx-Taiv deic cingx daaih lorz duqv buatc mienh. Yie kungx haih jangx zuqc, o, mbuo lomh nzoih juangc jienv dorngx yiem aqv. Longx haic. Lorz Ziouv Tin-Hungh weic ninh nyei en bun yie maaih qangx caux meih mbuo yiem. Taux norm ziangh hoc nor mv zuqc faan Ging-Sou aqv oc. Mbuo dauh dauh mv zuqc faan Ging-Sou aqv. Dangv setv mueiz oc, yie mbuo yaac oix aengx tov daaih dorh jangx taux yie mbuo Iu-Mienh yaac aengx daux gaux setv mueiz yiem ih muonz nyei gong, yiem ih muonz nyei naaiv mbuo buangh doic nyei naaiv Iu-Mienh dienx taaih faan Ging-Sou naaiv hnamv daaih oc, ih muonz maaih mienh yiem naaiv ih hitv oc, maaih 300 lengh dauh hnamv daaih nqa'haav aengx maaih mienh muoz gorx-youz dorh muonc duqv bieqc daaih buatc mangc muangx ih muonz nyei zingh ginx waac fai gorngv taux faan Ging-Sou nyei jauv oc, gengh maaih eix leiz haic bun yie mbuo hnangv jangx gorngv nor oc. Naaiv dorh oc, naaiv dorh, naaiv Longx fin-saeng caux Guei Fongc fin-saeng nor, naaiv deix i dauh za'gengh benx horpc zuqc taaih, horpc zuqc ceng nyei mienh, horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh nyei mienh hnangv. Janx-Taiv waac ninh maaih gorngv บุคคลผู้ทรงคุณค่า, mbuo laengz zingh oc, mbuo laengz zingh haic naaiv deix i dauh, tov ganh ceix en ceix fuqv bun oc naaiv deix i dauh oc, bun ninh mbuo haih duqv zipv en duqv zipv fuqv yiem Ziouv Tin-Hungh daaih. Liuz aeqv, baeqv ni nor aengx gorngv bun baeqv gorngv deix dien gaax, baeqv ih zanc haih zoux deix hnyungv fai? Baeqv ih zanc zoux deix hnyungv gox, zoux ong-taaix aqv, yiem biauv zoux deix maav hnyungv fai? Yiem biauv zoux ong-taaix loh. Gu'nguaaz-baav gorngv maaih haaix nyungc heuc ong-taaix aqv, tengx oc nor. Biauv zuqc mbuo mienh loz-hnoi gorngv maaih haaix nyungc heuc ong-taaix tengx nor, ih zanc mbuo nyei gu'nguaaz-baav ninh heuc mbuo ong-taaix aqv, tengx yie zoux dangh haaix nyungc haaix nyungc. Ga'nzunc ong-taaix, ong-taaix kungx tengx fu'jueiv, gu'nguaaz-fun zoux wuov, tengx gu'nguaaz-fun mbenc sic. Laengz zingh, maiv haaix nyungc gong zoux ndeic yaac maiv zoux, laengz zingh. Yiem naaiv yie jaa diqv dien laengz zingh. Laengz zingh yie mbuo zoux Ging-Sou kouv nyei, mv baac duqv haiz meih gorngv Việt Nam nyei mienh muoz doqc duqv Ging-Sou longx haic. Maaih dauh nor mv haih doqc benx, mv baac ninh hnamv haic, qam jienv bueix. Laengz zingh wuov dauh, yaac aengx caux laengz zingh dongh wuov ninh doqc duqv 13 nzuonx wuov deix i hmuangv aqv oc. Laengz zingh. Gunv yie mbuo zoux kouv mv baac ih zanc haiz mienh hnangv nor longc nor, yie mbuo gengh haiz a'hneiv haic. Mv la'kuqv yie mbuo nyei kouv mi'aqv. Duqv mienh hnangv naaic longc Ging-Sou nor gengh longx haic aqv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ninh mbuo, tov Tin-Hungh ceix fuqv ninh mbuo oc, mbuox ninh mbuo, Tin-Hungh ceix fuqv ninh mbuo camv, bun ninh mbuo aengx jaa longc jienv mingh, longc nzengc yietc buonv, yietc buonv huv aengx maaiz yietc buonv longc. Tin-Hungh ceix fuqv ninh baengh orn nyei doqc Ging-Sou sienx Tin-Hungh. Nqa'haav hingv mbuo duqv buangh yie mbuo tin-dorngh yietc zungv. A'hneiv haic oc. Nor ih muonz setv mueiz hnangv naaiv oc, liuz tov oc, ga'kaeqv maaih nyungc nyei fai, jaa maaih nyungc nor oix tov daaih dorh ih muonz aengx tov daux gaux weic yie mbuo Iu-Mienh oc. Hnangv naaiv nor tov daux gaux weic yie mbuo Iu-Mienh, hiuv duqv naaiv dorh hnamv haic yie mbuo Mienh. Tov yie tov zuqc zunv deix liuz naaiv aengx tov laengz zingh. Da'yietv naaiv mbuo laengz, yie zien-zien nor mbuo hiuv duqv gorngv naaiv waac, naaiv dorh ninh, naaiv dorh ninh yiem benx zoux gong yiem wuov OMF nyei gorn oc. Liuz nor zuqc daaih taux norm Taiv deic yaac bun naaiv waac, bun ninh bieqc daaih taux mbuo mienh nyei mbu'ndongx qangx. Laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh mv dorh ninh mingh lorz janx-baeqc miuh, dorh ninh daaih benx mienh, weic zuqc Tin-Hungh hiuv duqv gorngv naaiv dorh nyei hnyouv se benx mbuo mienh nyei hnyouv oc. Sin gorngv benx jangx yinh mv baac hnyouv se benx mbuo mienh, se laengz zingh haic oc. Laengz zingh Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh dorh daaih. Yaac faan Ging-Sou naaiv, mienh muoz, mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou naaiv benx Tin-Hungh nyei waac. ninh mbuo faan nyei mienh aah, hnangv gorngv da'hnangv gorngv ndau waac faan Tin-Hungh nyei waac benx mbuo mienh nyei waac. Liuz nor za'gengh mv benx mv zeiz hungh hec, yaac mv deix gong naaiv benx Saadaan ging borqc haic nyei gong. Saadaan za'gengh maiv oix mbuo mienh haih maaih Ging-Sou, weic zuqc Ging-Sou naaic za'gengh benx hatc maaz. Haaix zanc doqc Ging-Sou mienv yaac gengh gamh nziex, mienv yaac za'gengh biaux, yaac zunc duqv mienv cuotv. Naaiv se Ging-Sou se weic zuqc benx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo hiuv duqv gorngv faan Tin-Hungh nyei waac nyei mienh naaiv se maiv zeiz hungh hec, maiv zeiz hungh hec. Yaac mv zeiz gorngv Tin-Hungh za'gengh ginv daaih nor mv haih oc. Mbuo za'gengh laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh i dauh fin-saeng za'gengh guangc jienv ninh mbuo nyei yietc seix nyei maengc yaac gorngv duqv nyei lorqc laah, gorngv duqv yietc seix maengc gorngv duqv daaih bun taux naaiv Ging-Sou, mv deix mv buonv Ging-Sou daaih duqv bun mbuo nyei fingx mienh nyei mbu'ndongx qangx, mbuo mienh nyei jiu-baang duqv nanv. Naaiv norm leiz-baaix mbuo duqv doqc. Haaix zanc mbuo yaac duqv doqc yiem biauv yiem haaix ndau mbuo maaih Ging-Sou daaih doqc. Haaix zanc mbuo doqc Ging-Sou, mbuo hiuv duqv gorngv haaix dauh doqc Ging-Sou, haaix zanc mbuo doqc Ging-Sou. Mv deix waac naaiv mv zeiz gorngv ninh mbuo i dauh faan daaih nyei waac benx Tin-Hungh nyei waac, yaac buatc za'gengh tiuv mienh nyei maengc, tiuv mienh nyei fiem-fingx, tiuv mbuo nyei ndo-ndo nyei jauv ziex nyungc tiuv nzengc. Naaiv se mv deix waac. Se gorngv mv deix waac naaiv mv zeiz yiem Tin-Hungh daaih, yiem i dauh fin-saeng daaih, naaiv mv haih tiuv mbuo, mv haih tiuv mbuo. Naaiv mbuo hiuv duqv mbuo buatc gorngv Tin-Hungh za'gengh longc mv deix i dauh fin-saeng benx dorh ninh nyei waac yiem ninh mbuo nyei nza'baengx, yiem ninh mbuo nyei nqorngv-famv, yiem ninh mbuo nyei sin, yiem ninh mbuo zoux nyei gong 26 hnyangx cuotv daaih naaiv se buatc mv deix waac, mv deix sou, mv deix nzaangc naaiv za'gengh haih tiuv mienh nyei waac, tiuv mienh nyei maengc nyei. Mbuo za'gengh laengz zingh haic oc. Za'gengh laengz zingh i dauh fin-saeng oc. Yie tov benx ndau wuov ตัวแทน naaic mbuo mienh waac heuc hnyungv laaix? Div. Ih tov div, mbuo mienh jiu-baang yaac yietc zuangx mienh duqv ih muonz duqv haiz nyei fai sienx nyei, yaac dongh sienx nyei, hnamv daaih deix hnoi daaih sienx nyei yietc zungv mienh, mbuo zuangx mienh. Laengz zingh i dauh fin-saeng oc. Se maiv nyungc haih bun duqv taux, se tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun i dauh fin-saeng. Hnamv daaih Tin-Hungh mbenc jienv aqv, yiem jienv zingh nyeic Tin-Hungh mbenc jienv aqv, yiem wuov gu'nguaaic, yiem gu'nguaaic maaih norm hnoi i dauh fin-saeng zungv haih duqv zipv norm ningv dongh Tin-Hungh mbenc jienv. Yaac yie mbuo zuangx mienh jiu-baang yietc zungv yie hnamv daaih maaih mienh oix hnangv yie nor, maaih norm ziangh hoc gorngv haaix lorqc, mv baac ninh mbuo mv maaih norm ziangh hoc se tov div mbuo tengx gorngv laengz zingh i dauh fin-saeng oc, dongh mbuo kouv nyei, guangc jienv ziangh hoc nyei, guangc jienv ziex nyungc nyei, mbenc mv deix Ging-Sou ziangx dingh mbuo duqv daaih nanv jienv, qamx jienv, doqc jienv. Yie mbuo laengz zingh camv haic, se tov Tin-Hungh ceix fuqv yaac bun i dauh fin-saeng maaih zinh wangc siangx maaih qaqv, aengx fu-sux jienv Ziouv mingh taux Ziouv nyei hnoi mingh. Se laengz zingh oc, laengz zingh camv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv dauh dauh Tin-Hungh nyei en, zoux Tin-Hungh nyei gong, wuov bun lungh ndiev mienh hiuv duqv, duqv buatc meih mbuo nyei gong se gengh benx Tin-Hungh nyei gong aqv. Laengz zingh bun Tin-Hungh aengx jaa zeix cong-mengh camv-camv nyei faaux. Ok, hnangv naaiv tov ninh dorh oix daux gaux weic yie mbuo Iu-Mienh setv aengx setv mueiz naaiv oc. Mbuo nyei Zaangc Diex, yie mbuo gengh laengz zingh meih nyei en. Meih nyei en za'gengh hlo haic. Meih goux yie mbuo yaac dorh yie mbuo nyei maengc, bun yie haih duqv caux Iu-Mienh yiem. Zaangc Diex, meih yaac bun yie maaih hnyouv hnamv haic mv deix Iu-Mienh. Ziouc tov Zaangc Diex yiem ninh mbuo mbu'ndongx zoux meih nyei gong. Laengz zingh maaih mienh camv nyei sienx meih. Tov Zaangc Diex dongh maiv gaengh duqv sienx wuov deix, bun ninh mbuo haih goiv hnyouv sienx, hiuv duqv meih se hlo jiex nyei Tin-Hungh. Ninh mbuo yaac qiemx zuqc meih. Meih bun meih nyei Dorn, Yesu, weic yie mbuo siev maengc daic. Meih oix mienh camv nyei sienx kaux ninh, aengx caux, aengx duqv njoux, bun ninh mbuo yietc liuz nqa'haav hingv haih duqv caux meih yiem. O Zaangc Diex, tov bun meih ceix fuqv bun dauh dauh, yaac bun ninh mbuo haih hnamv meih nyei waac, haih doqc meih nyei waac, yaac haih jangx jienv, yaac haih ei jienv zoux. Yie ziouc dorh ziex meih zorqv ninh mbuo yietc zungv fungx bun meih, yaac laengz zingh meih nyei en ndongc naaiv hlo. Yie laengz zingh yie ceng meih dengv Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Aamen. Ok. Hnangv naaiv se laengz zingh i dauh fin-saeng yaac tov Ziouv ceix fuqv ceix en bun camv jienv mingh. Yaac tov Ziouv ceix en ceix fuqv bun ndau wuov yietc zungv mienh muoz oc. Yiem naaiv corc maaih camv baeqv nyei oc, maaih 200 300 lienh yiem naaiv caux jienv ih muonz yiem taux norm ziangh hoc. Se tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv. Njang hnoi hmuangx mbuo aengx buangh doic oc laaix. Zeiz nyei oc. Njang hnoi hmuangx mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Naaiv la'kuqv oc. Liuz nor laah mbuo njang hnoi naaiv ih hnamv daaih. Laengz zingh meih mbuo oc. O, laengz zingh oc, a'hneiv haic. Aengx tov bou deix nor gorngv laah maaih ziex dauh nduov wuov janx-zei mienh nduov duqv zipv mbuo mv deix lui-siqv mi'aqv. Ih muonz mbuo ziex i dauh zuqv jienv lui-siqv nduov mbuo duqv zipv mi'aqv nor. Njang hnoi mangc gaax yie oix bungx deix nduov mbuo nyei fangx cuotv dongh haaix dauh zuqv jienv nduov nqaapv fangx daaih. Laengz zingh oc. Naaiv se Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Laengz zingh camv. Laengz zingh i dauh fin-saeng. I dauh fin-saeng aengx maaih deix hingv ndiev waac, gorngv mbuo mienh waac hingv ga'naaiv, leiz-hiaang waac. Leiz-hiaang waac, maaih deix leiz-hiaang waac. Laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv zunh camv nyei hnangv. Zuqc baengh orn jiex muonz. Naaiv dauh ni, naaiv dauh maaih dien. A'hneiv jiex gorngv tov Tin-Hungh ceix fuqv camv camv nyei ceix fuqv bun meih mbuo dauh dauh. Laengz zingh bun yie maaih hnyouv hnamv haiz meih mbuo Iu-Mienh. Laengz zingh oc, laengz zingh. Maiv haih la'kuqv meih mbuo. Faaux taux tin-dorngh, Ziouv Yesu naaic gaax meih ni, meih haaix dauh nor, yie mienh oc. O, hnangv nor. Hnangv naaiv mbuox ninh. Mbuox ninh, yie mienh oc. Laengz zingh oc. Hnangv nor se tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo se dingh nzengc mbuo naaiv oc. Mienh muoz yietc zungv tov baengh orn nyei jiex muonz, wuov haav bung baengh orn nyei bieqc siang-hnoi, zoux siang-gong. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo nzoih baengh orn. Tin-Hungh ceix fuqv bun nzoih.